Mwebare, mwebare abeshongozi baitu nyamurungi. Hati ahi ndikugambira, omutambizi mukuru yahikire aha, mbwenu turiyo nitutandika. Turiyo nitutandika, nitwija kushaba obundi abatakukira kwetegyereza eby'enyikiriza egi, ku turikuba turi omu kitambo kya misa, nitugira obucureera buhango munonga. Tugira obucureera bwingi munonga. Obundi ahabw'okuba mubaganira na bagyenzi baanyu, nikyo twabanza kubaheera ak'akaanya aku twarugamu. Mbwenu eshaaha ezi twazamu nitwenda kubashaba ngu tugire obucureera. Kandi nitukira kushaba ngu waaba otari nka Musiraamu, ahabw'okuba ogwo naikirizibwa kujwara engofiira ei ediini ye neemwikiriza, mbwenu abandi twaba nitwenda kubashaba ngu engafiira muzikwase ahansi. Abarikuteera esimu, ab'okwimukyera, nituza kuba nituba nitumaraho obwire bukye munonga, tibukakuzibira obundi n'obu wakuba obundi waanoyenda kuteerera omuntu esimu, bwanyima nk'eshaaha emwe n'ekicweka noija noomureeba. Mbwenu nitwenda kubashaba ngu twaza omu kicweka eki eki twaza kutandika, tugire obutebeekana. Nitwenda kushaba aba ab'okushogaanisa abantu na munonga kubaheereza okushutama, tukiine emyanya mingi kunuuya enyima kunuuya. Mbwenu obundi abeemereire omu muhanda kuriya, noomanya hariho omuntu ayaamanyire kugira ngu n'obu entebe eriho kwonka we naaguma ayemereire. Mbwenu twaba nitwenda kubashaba ngu abakyemereire kuriya enyima, abari enyima ya geeti kuriya, ku mwakuba muri bamwe aha baija kuziika, nitwenda kubashaba ngu muruge enyima ya geeti, abari enyima y'ekisiika kuriya, nyabura mutaahe omunda. Nitwenda kushaba ushers baitu twaba twatandika ekitambo kya misa, Tugyezeho kurisipekitinga ogwo omwanya ogwa rwagati. Okutambatambura nituba tutakukwetaaga munonga. Mbwenu nituba nitushaba ngu ahabw'okuba asharinga baheereze abantu entebe obundi nk'ez'enyimaho, reero mporampora nitwija nitubaihayo. Ekitambo kya misa kyaza kutandika. N'ahabw'ekyo ninshaba ngu buri omwe ahu ori, ekyatureeta ekiri kikuru munonga n'okushaba. Ebindi ka bibe birereire, tubanze tweteeranire aha omu kitambo kya misa, reero ebindi nituza kubyongyeraho mporampora. Kwonka ku waakuba oine obutumwa bwawe, noija kubuheereza abo abahandiiki nibabutuhandiikira. Obwire ku buraahike, nitwija kububashomera kurungi. Ba faatha abari aha, imwe nimwija kuguma aha. Bakye abaaza kuriya nibo baraije n'omubiri gw'omukaikuru Leokadia, reero tukagumizamu n'ekitambo kya misa. Otherwise, feel welcome. Aba kwaya timukwetaaga mwena kuzayo, nihazaho bakye, babiri bashatu bana reero abandi nituza kutandikira aha. Ninshaba ngu emboozi tuzikyendeeze na munonga ekidaara eki. Musaasire kutayo orukumu kwonka naimwe mwareeta. Nimwe mwareetera naabagamba. Kambashabe twena twemerere, kandi ekyeshongoro ku kirahike haihi naitwe twakihurira, naitwe tubeegaiteho, tutandike ekitambo kya misa. Omu iziina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera, obusingye bube naimwe. Beene Taata abakundwa, ka twemere ku turi abasiisi tubone kutamba gye ekitambo eki n'okushabira muheereza wa Ruhanga Leocadia twine emitima eshemeire. Ninyatura omu maisho ga Ruhanga Omushoboorozi wa byona n'omu maisho gaanyu beene Taata, ku naasiisire munonga omu biteekateeko n'omu bigambo n'omu bikorwa n'omu kwanga kukora ebirungi. Ndi omusiisi, ndi omusiisi, ndi omusiisi buzima. Nikyo ndikweshengyereza Omuhiirwa Mariya oshugaine ebiro byona, baamaraika n'abahikiriire boona, naimwe beene Taata, ku mushabira Ruhanga Mukama waitu. Ruhanga Omushoboorozi wa byona atusaasire, atwihe ebibi byaitu kandi atutware omu magara agatahwaho. Ekitiinwa kibe omu iguru ahari Ruhanga. Katushabe. Ai Ruhanga Tataitwe omunyambabazi, ou twikiriza ku Omwana waawe yaafiire akazooka, omuheereza waawe Leokadiya ofiire naikiriza eri ibanga rikuru, nitukushaba omweze omutaasye omu magara masya g'eiguru. Eki twakikushaba nituraba omuri Mukama waitu Yesu Kristo Omwana waawe, omereire akategyeka hamwe naiwe na Mutima Orikwera, Ruhanga obusingye n'obusingye. Eishomo ry'okubanza niriruga omu kitabo kya Isaaya omurangi. Obugyenyi bwa Nyakubaho. Ahari oru rushozi, Mukama ow'amahe aryateekyera amahanga goona obugyenyi bw'eby'ebishaju, n'obwa viino egyegyeirwe gye, obw'ez'ebishaju bwijwire omushokooro na viino y'oruhoro egyegyeirwe gye. Kandi ahari orwo rushozi haryaihiraho kimwe obwirimba bw'enaku obutuura bujuumikiriire enganda zoona, n'ekyetwekyerero ky'okucura ekishangiire amahanga goona. Mukama Ruhanga aryamariraho kimwe orufu, aragaze abantu boona amarira aha maisho, n'ekijumo ki bajuma abantu be akiihe omu nsi yoona. Nikwo Nyakubaho agambire. Eki n'ekigambo kya Mukama. Eishomo rya kabiri n'ebaruha ya kabiri ei Paulo yahandiikiire Timoteo. Manya nyowe ndi haihi kutambwa nk'empongano y'eby'okunywa eshukwa aha itambiro. Obunaku bwangye bw'okuruga omu nsi buhikire. Ndwaine orugamba rurungi, empaka z'okwiruka nziherize, ndinzire okwikiriza. Eki ntsigaize n'okutunga ekirunga ky'okuhikiirira eki mbiikiirwe, eki Mukama omuramuzi ohikiriire arimpa ahari ekyo kiro. Kandi tiinye nyenka, kureka na boona abakunda okugaruka kwe. Ekigambo kya Mukama. Mukama abe naimwe. Amakuru marungi ga Mukama waitu Yesu Kristo nk'oku gahandiikirwe Matayo. Omwana w'omuntu ku ariizira omu kitiinisa kye aine baamaraika be boona, aryashutama aha kitebe kye ky'obugabe ky'ekitiinwa. Reero ab'amahanga goona baryateeranirwa omu maisho ge, abashoroore nk'oku omuriisa ashoroora entaama omu mbuzi. Haza entaama azite aha rubaju rwe rwa buryo, kwonka embuzi azite aha rwa bumosho. Bwanyima omugabe aryagira abari aha rubaju rwe rwa buryo ati, Imwe abu Tata yaahaire omugisha, nimwije murye obukama obwabateekateekiirwe kwiha ensi yaaba kuhangwa. Ahabw'okuba nkaba nyine enjara, mwampa ekyokurya, nkaba nyine eiriho, mwampa ekyokunywa, nkaba ndi omugyenyi, mwankunura, nkaba njwaire busha, mwanjweka, nkaba ndwaire, mwantaayaayira, nkaba ndi omu kihome, mwanshuura. Mpaho abahikiriire baryamugarukamu bati, Mukama waitu, tukakureeba ryari oine enjara, haza tukakuriisa, nainga oine eiriho, tukakuha ekyokunywa? Tukakureeba ryari ori omugyenyi, tukakukunura, nari ojwaire busha, tukakujweka? Kandi tukakureeba ryari orwaire, nari ori omu kihome, haza tukakushuura? Omugabe nawe aryabagarukamu ati, Buzimazima nimbagambira nti nk'oku mwabikoreire omwe aha banyaruganda abarikuhererukayo biri, niinye mwabikoreire. Bwanyima aryagambira abari aha rubaju rwe rwa bumosho ati, Imwe mundugyeho, imwe abakyeenirwe, muze omu muriro ogutarihwaho, ogwateekateekiirwe Sitaane n'abaamaraika be. Ahabw'okuba nkaba nyine enjara, timwampa kyokurya, nkaba nyine eiriho, timwampa kyokunywa, nkaba ndi omugyenyi, timwankunura, nkaba njwaire busha, timwanjweka, nkaba ndwaire kandi ndi omu kihome, timwanshuura. Nabo baryamugarukamu bati, Mukama waitu, tukakureeba ryari oine enjara, nari oine eiriho, nari ori omugyenyi, nari ojwaire busha, nari orwaire, nainga ori omu kihome, haza tutagira eki twakukorera? Reero nawe aryabagarukamu ati, Buzimazima nimbagambira nti nk'oku mutarabikoreire omwe ahari abo abarikuhererukayo, biri timurabinkoreire. Mpaho abo baryaza omu kubonabonesibwa okutarihwaho, kwonka abahikiriire bo baze omu magara agatahwaho. Amakuru marungi ga Kristo. Bantu ba Ruhanga abakundwa munonga, nimbatangirira omu kitambo kya Musa omu, omu nkuru y'Ekereziya, omu turikushabira omuheereza wa Ruhanga Leokadia ngu ahuumure omu busingye, kandi turikushabira n'abu yaatsiga enyima, ab'eka ye, banywani be, abataka ba Muhito, nitwe twena abaija aha kumushendekyereza ngu Mukama atuhumurize buri omwe omu muringo gwe. Mpitsya okushasha kwangye omu iziina ry'Ekereziya eya Mbarara, ahari iwe murumuna wangye Father Benedict Njunwoha n'abanyu abarikuzaarwa nabo, abaana banyu, baijukuru banyu, ahabw'okufeerwa ogu mukaikuru ou mazire emyaka mingi mmanyire, kandi mazire emyaka 46 mmanyire eka egi. Omukaikuru ogu nkamumanya akiri omukazi w'amaani, namumanya yakuzire yahwire n'amaani, kwonka amaani g'omunda abaire againe, abaire aine amaani mingi omunda, amaani g'okwikiriza. Nahabwekyo nitusiima Ruhanga ahabw'ekiconco eky'amagara eki yamuhaire, kandi n'okumuheereza wamuhangire akamuheereza egi nsi ngu atubeere ekitabo eky'okwegyeraho, tumushomereho ebintu bingi kandi bikuja guma aha mitima yaitu. Tube nitumanya ngu naaza kufa. Naanye nimanya ngu ninza kufa. Niiwe noomanya ngu nooza kufa. Kwonka tokumanya noofa ryari. Oba ni muto oba ni mukuru, okufa omuntu yaaturugaho oba omanyire kureeba n'okugamba nawe, n'okuganiira nawe, n'okutuura nawe, nooshaasha. Nooshaasha, nahabwekyo turi omu busaasi, kandi na munonga abo abaine akakwate nawe nimushaasha okukiraho. Orufu oru orwa Leokadia rwija kubagumamu. Abandi nibabaasa kugira ngu orufu barusiibura abantu nibagyenda, kwonka imwe nikibagumamu, naguma ari aha mitima yanyu. Ninshemererwa okureeba ab'eka yaawe nyomwazi omu cathedral tugambiire oyanjwire abanyu n'amaka gaabo, niiwe wagira ngu eka yaawe oine amaka abiri. Oine eka eyanyu ei orikuzaarwamu kandi n'eka ei wazaariirwemu kuheereza nk'omusaseredooti. Nahabwekyo niinyenda kusiima abasaseredooti bagyenzi bangye, eihamba rikwatanisibwa. Mwija kukwatanisa na Father Ben okwinamira nyina n'okumuziika, nikituteera omuhimbo niiwe Ben ningira ngu kikuhamye kureeba ku barikukuteekateekaho kandi ku barikukukunda, mbwenu buri omwe omuriimwe yaashoma ekitambo kya Misa arikukushabira n'okushabira omukaikuru ogu, tokureeba ngu n'eshaara nkuru munonga. Nahabwekyo nitubasiima n'abanyadiini na buri omwe owaija okushendekyereza omuheereza wa Ruhanga ogu. Orufu n'obu turaabe niturumanya kwonka titurikurumanyiira. Kandi tutuure nituba nitumanya ngu okufa kuriho. Kandi nigwo muhanda. Nikyo omuheereza wa Ruhanga Mubangizi 1962 yayeshongwire. Abagiija burungi etihwaho, omuhanda n'orwo rufumba. Nitwenda ngu tuzeyo, tubagane aha birungi ebyo ebi tutaaha nitugambirwa n'ebi Kristo yatugambiire ari omu magara g'ensi egi, n'ebi tushoma omu bihandiiko ebirikwera, orushozi orwo orukukira oburungi enshozi za Muhito. Orushozi orwo nitwenda ngu turutembe, tubagane ebirungi ebiri aha rushozi orwo, kwonka titukubaasa kuzayo tutarabire omu muhanda ogu. Kandi niturabamu emiringo mingi. Kuruga Nyamutanga n'okwija aha naabugana emotoka nyingi munonga obariiremu n'eyangye. Buri emwe terikushushana na ngyenzi yaayo. Kwonka zoona enyingi zaaba niziija kunuuya na kuruga Ishaka kwija aha. Nahabwekyo omu kuza egyo burungi etiihwaho nituraba omu mihanda mingi. Abamwe nibafa aho n'aho, abandi basheega, abandi bashaasha nk'omukaikuru ogu abaire naashaasha. Ogwo omuhanda ogu arabiremu okuhika ahi Mukama amuteekateekiire. Omuhanda nirwo rufu orwo. Mbwenu ekyaitu n'okushaba Ruhanga ngu atuheereze omugisha gw'okufa gye. Omanye egyo eshaara y'okushaba omugisha gw'okufa gye. Omuringo gwona ogu Mukama atebeekanisize kurabamu tutunge obumanzi n'eneema ey'okugurabamu tukabona okuhika omu maisho ga Ruhanga. Mbwenu ebigambo ebi twahurira omu ishomo rya kabiri, nyowe niinyenda kubita omu kanwa k'omukaikuru ogu Leokadiya. Timoteo, Paulo naagambira Timoteo, naagambira naitwe twena ati obunaku bwangye bw'okuruga omu nsi buhikire. Obunaku bwaitu tutuure kwonka nibwija kuhika. Obwa Leokadiya buhikire. Kwonka Paulo naagamba kandi mbita omu kanwa ka Leokadiya ati ndwine orugamba rurungi. Leokadiya ogu abaire atari nyowe mbaire ntakumumanya nk'omukazi w'omurwani, tari mukazi w'omurwani. Emirundi mingi nooshanga omushaija n'omukazi barikutuura hamwe bashweraine, omwe nakozesa amaani maingi ondiijo akozesa amaani makye. Kwonka Leokadiya ogu n'omushaija we Omukama yaatwire emyaka mikye y'enyimaho, Hilariyo, baaba batari barwani, baaba bari abantu abakutwaza mpora. Kwonka barwine engamba nyingi, Beene otugambire enyimwazyo oku mwizire aha oba mukaruga ahansi y'orushozi oku, naho kunuuya n'omuheru gw'ensi. Noogyenda nobu waakuba nooyenda kugumizamu nooshanga ekisiika nookoma aho. Mbwenu kunuya Ben naaba naatugambira Father Nju n'oha takagihindura nka address we naagamba amarembo P.O Kitagata amarembo tokagamba muhito kunuya. The end of the world. Kwonka Ruhanga akagikunda yaagiha egi nshozi nungi munonga. Nahabwekyo kuza kutemba ezi nshozi nooyorora abaana, aba abaana, oru n'orugamba. Barwine orugamba rurungi bakatugamba mukaija aha riri eihamba, baaraba omu bintu bingi kuza kurisya kuruga obwo kuhika aha n'orugamba ruraingwa. Kandi kuzaara abaana 10, mbwenu Mukama abahaire omugisha abazaire aba, kandi abazaire batari abagaiga kwonka n'abagaiga nk'abazaire, kubaheereza abaana 10 bakaboorora, bakabahitsya aha, bakabaihamu abaijukuru n'abaijukuruzo, nooteekwa kuba ori omurwani orugamba. Kandi buri mwana tarikushushana na mugyenzi we, buri omwe tarikushushana na mugyenzi we. Nahabwekyo kuza kutunga ebiteekateeko n'oburyo buri mwana kumworora omu muringo gwe, aga n'amagyezi g'ahaiguru munonga. Nobu baraabe baabaire batashomire bingi, kwonka nk'abazaire bakaba bari abantu b'amagyezi maingi. Nahabwekyo bakarwana orugamba babaraguriza barwaire, Babajweka, babateekyera. Ogu mukazi kuteekyera abaana 10. Abaana 10 noteekwa kuba orwine orugamba. Oteekwa kuba orwine kubahingira, tinkamanya ngu bakabaza kugura ebyokurya, kwonka babahingira, oru n'orugamba rurungi. Nizo ngamba zitushemereire kurwana, turwane engamba nungi. Naitwe abaija aha twija kurwana orugamba rwa rukundo. Rukundo aha keegi, rukundo aha muheereza wa Ruhanga ogu ou turikushendekyereza nituziika. Arwine orugamba rurungi, yatubeera ekyokureeberaho. Naitwe mbwenu atuhaye, naitwe turwane engamba nungi. Empaka z'okwiruka nziherize. Nangwa akaziheza kare yatandika kutunga amagara makye. Ngira ngu n'enshozi ezabire atakizitemba. Ebi byona eby'okwiruka kuronda eki, kukora eki, ebi byona abiherize. Arinzire okwikiriza. Omukazi Mukristo, omukazi omuzaire, omukazi omunyamaka, omukazi omutaka murungi, omukazi omunyihe, arinzire okwikiriza. Kandi okwikiriza oku tiyakurinda ngu yakukingirana omu nju ye kwonka, yakuheereza abaana be, yabahembera etaara y'okwikiriza, nabo bagikwata. Nikyo omuka omu Mukama ayihiiremu abaheereza n'abaheereza baingi omu kereziya abarikuruga omuka omu. Niiwe Father Benedict obariirwemu omusaseredooti, nitwenda kusiima eka egi, mwebare kuheereza ensi ekereziya omusaseredooti. Beitu nikibiruga aha kwikiriza kw'ogu mukazi na n'omushaija we arinzire okwikiriza. Ekinsigaize ebi byona byahwire n'okutunga ekirunga, ekirunga ky'okuhikiirira ekimbikiirwe, nikyo twizire aha kumushabira ngu Mukama amuheereze ekirunga, ekirunga ky'okuhikiirira ekyabikiirwe, eki Mukama omuramuzi ohikiriire arimpa, arimuha aha kiro ekyo. Kandi Paulo nagamba ati tinye nyenka, kureka na boona abakunda okugaruka kwe. Nkiire ningamba nti ensi egi erimu abantu baingi kandi barungi. Erimu abantu baingi kandi barungi. Nahabwekyo ogu mukazi ou turikuziika, nitushaba Mukama amuheereze ekirunga, kandi tiwe wenka kureka na boona abakunda okugaruka kwe. Turi aha baingi, twena tukunda okugaruka kwa Ruhanga. Naitwe obwire bwaba buhikire Mukama atuheereze ekirunga ekyo. Ensi egi eijwiremu abantu baingi abategyereize kutunga ekirunga ekyo, bategyereize okugaruka kwa Ruhanga, okugaruka kwa Mukama. N'abantu baingi abakora ebirungi, kwonka ku orikubuganaho omwe mubi, akuteekateekyesa okundi aha bantu. Akuteekateekyesa okundi aha bantu. N'ahabw'ekyo ogu mukazi enkora birungi, omukazi murungi, katureetere okuteekateeka kurungi aha bantu. Ngu yaaba ari omu maisho ga Ruhanga, abarwa ahari abo abari aha rubaju rwa buryo. Abo amakuru marungi garikutugambira, Kristo natugambira ati imwe abu Taata yahaire omugisha, nimwije murye bukama obwabateekateekiire okwiha ensi yaaba kuhangwa, ahabw'okuba nkaba nyine enjara mwampa ebyokurya, nkaba nyine eiriho mwampa ekyokunywa, nkaba ndi omugyenyi mwankunira, nkaba njwaire busha mwanjweka, nkaba ndwaire mwantaayaayira, nkaba ndi omu kihome mwanshuura. Buzimazima nimbagambira nti nk'oku mwabikoreire omwe aha banyaruganda abarikuhererukayo, biri niinye mwabikoreire. Na n'ogu mukazi ebintu ebi abikozire. Tindikumanya ebihuro bye, nyowe ebindiire nk'omuntu, ku naabaire nyija aha nyine enjara andiisa, nyine eiriho anywisa, ndi omugyenyi ankunura, kandi n'emirundi mingi njwaire busha, nka ntakaijaga aha njwaire busha, kwonka omutabani ogu Father Ben Juno ogu obu naamanyire okuruga 2015 okwezi kwa kabiri 1978. N'omwe babe bataine mpare ndaingwa, aine empare ye ya kaaki n'esaati ye erikwera ya Yamato na kanvasi zirikwera na sokisi za blue. Tuko Ben. Ahabw'ekyo ebi yaabaire aine naitwe nikyo kimwe, twena tukaba bingi turi aha rurengo nirwo orwo. Kwonka akasaati waaba oine ibiri, waajwaraho emwe otiizaho ondiijo. Enkaito ekaba etari yaawe wenka na sokisi zitari zaawe wenka, tukaba tujwarirana. Kandi ebi akaba ataine sente z'okubigura, bikagurwa abazaire be. N'ahabw'ekyo nkaba njwaire busha, ogwo omukazi nawe akanjweka. Nkaba ndwaire mwantaayaayira, kutaayaayirana, nkaijaho kumureebaho emyaka mikye ey'enyimaho arwaire, shana n'omu kihome nikyo ntakagiiremu kugira ngu kantinda katakaija kakunshuura omu kihome ahabw'okuba nkaba ntakazamuga n'ekikafuuhe. Kwonka nteekateeka ngu haine abu yaakwatsire aha mukono n'okuza kushuura. Akakora omu magara ge nk'Omukristo ebintu ebi ebi turikukora omu magara gaitu ga buriijo, omu maka gaitu, aha mirimo yaitu, nibireeberwamu obuheereza bwa Kristo, kuheereza Kristo. Abo abakora ebirungi, Mukama naabagamba ati nimwije. Kandi aba abatabikora naabagamba ati mundugyeho. Mbwenu ogu mukaikuru, omuheereza wa Ruhanga owaatwire omuhanda gwa Kristo, akamanya amazima ge, akatuura ari omu magara ag'Obukristo, naabangirwa Kristo. Mbwenu hati tumushabire, naabwo ahurira eiraka rya Kristo naamugira ati ija, ija orye obukama, orye obukama. So now Ben, your mother is a candidate for queenship. N'omugabekazi aza kurya obukama, orye obukama obwakuteekateekiirwe, atuure na Kristo omu magara agatahwaho. Yesu bwesigye bwangye, Yesu magara gangye. Mukunzi wetu twena wetagora akahembo kwaine kona wetakanga. Bene tata katweshengereze ekitambo kiitu eki kisimwe Mukama Ruhanga Patiri omushoborozi wa byona. Ai Mukama, twakubona isimu tije yitu egi twine amasiko, twakweshengereza byakiro ogyeze omuhereza wawe Leukadia omweze omuhe ekiconco ky'amagara gatahwaho. Eki twakikushaba turaba mu Kristo Mukama waitu. Mukama abe nimwe, mwimuse emitima yanyu, tusime Mukama Ruhanga waitu. Mukama Tata orikwera Ruhanga omushoborozi wa byona ow'obutwire, buzimazima kihikire kandi n'ekirungi yaza n'eky'okutiisa yakurokoka, itwe obutoosha n'ahantu hoona okusiimira omu Yesu Kristo, omuri Mukama waitu Yesu Kristo, ow'obwesigye bw'okuzooka bwaturugiiremu, ngu abo abatuntuzibwa rufu eriho aha bwa boona bahumuzibwe amasiko g'obutafa bundi. Ahabw'okuba amagara g'abantu abakwesiga tigabiihwaho, kureka gahinduka buhinduki. Manya enju y'ensi egi kweheza kushenywa, obutuuro bw'obutwire buba bwatebeekanisiibwe. N'ahabw'ekyo katweterane na bamaraika n'ab'omu kikaari ky'eiguru boona, turangane ekitiinwa kyawe. Nitwimukiza hamwe n'ab'ekyeshongoro ekitaremuura tugumize tuti. Mukama buzimazima niwe orikwera n'ebihangwa byona bishemereire kuhimbisa ahabw'okuba byona obigabira amagara n'obuhikiriire mu Yesu Kristo omwana wawe Mukama waitu n'omu bushoboorozi bwa Mutima Orikwera. Kandi torereera kwerundanira abantu b'okuhongyera eiziina ryawe ekitambo ekishemeire ekitambo omu nsi yoona. Ai Mukama twakweshengyereza emituisho ei twareeta kukuhongyera oikirize Mutima wawe agyeze ehindukye omubiri n'eshagama y'omwana wawe Yesu Kristo Mukama waitu owaturagiire kutamba ekitambo eki. Omu kiro ki yareebeziibweho akakwata omugaati yakusiima yakucwamu ebicweka yakugabura abeegyesibwa be naagamba ati, Nimutoore muryeho mwena, manya ogu n'omubiri gwangye oguraahebweyo ahabwanyu. Ku baaherize kurya yakwata n'ekikopo nabwo yakusiima yakikwasa abeegyesibwa be naagamba ati, Nimutoore munyweho mwena, manya eki n'ekikopo ky'eshagama yangye, eshagama y'endagaano ensya kandi ey'obutwire, eraasheeshekye ahabwanyu n'ahabwa baingi babone kusaasirwa ebibi. Mugume mukore muti kunyijukiraho. Ibanga ry'okwikiriza, Ai Mukama Yesu, turangaana okufa kwawe, nitusingiza okuzooka kwawe, tutegyereize okwija kwawe. Nambwenu Mukama nitwijuka okufa okw'omwana waawe yaayimiire ahabw'okuturokora, n'okuzooka kwe kw'ekitiinwa n'okutemba kw'omu iguru, kandi twine ekihika ky'okumutangirira naagaruka. Reero nitukusiima, nitukwongyera ekitambo eki ekihuriire kandi ekirikwera. Twakweshengyereza, yakiira omutwijo gw'Eklezia yaawe, otoore owaahongwa owaakunzire kutugarukanisa naiwe omu kwetamba kwe. Kandi itwe abariisibwa omubiri n'eshagama ye, otwijuze Mutima Orikwera, tube omubiri gumwe n'omutima gumwe omuri Kristo. We wenka atuhindure omutwijo gwawe ogw'obutwire, tubone kubagana empungurano n'abahikiriire baawe, munomuno Mariya oshugaine nyina Ruhanga, n'entumwa n'abajurizi n'abahikiriire boona abu turikwesiga guma ntwerwa eshaara zaabo. Ai Mukama, ekitambo eki eky'okugarukana naiwe kyongyere kukubukaaza n'okurokora ensi yoona. Kandi abantu baawe abakiri omu nsi Obahamye mu kwikiriza na rukundo. Omu bumwe n'omuheereza wa Paapa waitu Francisco, n'omuriisa waitu Lamberto, n'abariisa abandi, hamwe n'abaheereza abantu baawe, kandi na boona abu waayetungiire. Tataitwe omunyambabazi, hurira okushaba kw'eka egi ei waateeranira omu maisho gaawe, kandi abaana baawe boona abaataataine obagirire embabazi obeegarurire. Ijuka beene waitu abaafiire, n'omuheereza waawe Leokadia ou oyeyetsire. Omu kubatizibwa akafa hamwe na Kristo, mbwenu abagane n'aha kuzooka kwe. Kristo ku arihimbuura abafiire kuruga omu itaka, aryahindura emibiri yaitu y'obweremwa, eyengyengyete nk'ogwe. Kandi na beene waitu abandi abaafiire, hamwe n'abantu boona abaarugire omu nsi egi nibakukunda, nitukushaba obeeze, oikirize kubaakiira omu bukama bwawe obw'eiguru, obu turikwesiga kunanukiramu tuhangire amaisho ekitiinwa kyawe obusingye bwona. Obwo oryatwihaho amaganya goona, kandi ku turiba nitukureeba nk'oku ori, Ruhanga waitu, turyashushana naiwe, tukuhimbise obutaitsya ahabwa Kristo Mukama waitu owooheramu ensi ebirungi byona. Ahabwe, hamwe nawe, kandi omuriwe, omu bumwe na Mutima Orikwera, ekitiinwa n'okuhaisibwa byona n'ebyawe, Ruhanga Paaturo Omushoboorozi wa byona, obusingye n'obusingye. Omushaba tuti, Tataitwe ow'omu iguru, eiziina ryawe ritiinwe, obukama bwawe bwije, ebi okunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe erizooba egabo yaitu y'obutoosha, otusaasire ebibi byaitu nk'oku tusaasira abatushaagiza. Otatureka tukoohibwa, kureka otujune omubi. Ai Mukama, twakweshengyereza, otujune akabi koona, otuhe n'obusingye omu magara aga. Reero ahabw'okubangirwa amaani g'embabazi zaawe, tugume obutoosha tujunirwe ekibi kandi tukingiirwe akatabanguko koona, obu tutegyereize n'amatsiko g'okushemererwa kwija kw'Omujuni waitu Yesu Kristo. Ai Mukama Yesu Kristo, waagambira entumwa zaawe oti, Naabatsigira obusingye, naabaha obusingye bwangye. Otafa aha bibi byaitu, kureka aha nyikiriza y'Eklezia yaawe. Ahabwa rukundo yaawe ogihe obusingye n'obumwe, iwe omerere okategyeka obusingye n'obusingye. Obusingye bwa Mukama bube naimwe ebiro byona. Mubutengyerane. Abeesirwe aha bugyenyi bwa Mukama ka n'abahiirwa, nimureebe Kataama ka Ruhanga, nimureebe oihaho ebibi by'ensi. Kwaya rindaho kakye. Twaza kutunga egaba egi ekitunga, ninshaba ngu nayo tugitunge omu buteeka nk'oku twagira obuteeka, kandi abagabuzi nibaija kutushanga haihi na tents ezo, reero kituhwere okutunga Yezu twine obucureera. Ku hakuba haine abaine emitaka mirungi eyakubaasa kutuhwera, nimuza kutuhwera, reero tubaase kutunga Yezu kurungi n'eifubo. Egigabo ya Bwera neriisa neegomora, kwonka eriibwaho abeezire. Mbwenu ku oraabe noomanya ngu oyezire, ija ogitungye. Kwaya, ebyeshongoro eby'okuramya Yezu n'okumutunga. Obugyenyi bwa Yesu bwatugane, twije tubutahe bakundwa be. Obugyenyi bwa Yesu bwatugane, twije tubutahe bakundwa be. Munziza Yesu mumushabe, abaruhure bahakwane. Obugyenyi bwa Yesu omugabe, twije tubutahe bakundwa be. Obugyenyi bwa Yesu omugabe, twije tubutahe bakundwa be. Ekibarisa kimanyirwe, egabo Yesu atumirwe. Obugyenyi bwa Yesu omugabe, twije tubutahe bakundwa be. Obugyenyi bwa Yesu omugabe, twije tubutahe bakundwa be. Agenda twena ngu tumurye, okuritunga iguru rye. Yesu omugabe, twije tubutahe bakundwa be. Obugyenyi bwa Yesu omugabe, twije tubutahe bakundwa be. Entamutunga abagara, omubakundwa tababara. Obugyenyi bwa Yesu omugabe, twije tubutahe bakundwa be. Obugyenyi bwa Yesu omugabe, twije tubutahe bakundwa. Oita amagara obugyenyi bwa Yesu omugabe. Bakundwa be obugyenyi bwa Yesu omugabe. Twije tubutahe bakundwa be. Abamuhebwa mumuramye Mukama wanyu. Katushabe. Mukama Ruhanga omunyambabazi, itwe abarisiwe egabo y'amagara ga Kristo Omujuni, owafiire akazooka n'ekitiinwa ahabw'okujuna ensi, nitukusiima. Twakweshengyereza omuheereza waawe Leokadiya. Mbwenu twaza kuziika omubiri gw'omugyenzi nk'oku kishemereire Abakristo. Katweshengyereze Ruhanga enshuro y'amagara goona, omubiri gwa mugyenzi waitu ogu twaza kuziika, agarukye aguzoore guri omu rubu rw'abahikiriire n'abarikwera, kandi omutima gwe akundire kuguma hamwe n'abarikwera, Ruhanga amucwere orubanja n'embabazi, okufa kwa Yesu kumucungure, asaasirwe amabanja g'ebibi bye, agarukane na Ruhanga Tataitwe aheekirwe aha mabega g'omuriisa murungi, atuure hamwe n'Omugabe w'ebiro byona, atyo aheebwe okushemererwa kw'obutwire hamwe n'abahikiriire. Ai Mukama. Bahikiriire ba Ruhanga mwe nimwije, baamaraika ba Mukama mwe nimurahuke. Yesu Kristo akwesire akwakiire, baamaraika bakushendekyereze, bakuhitsye omu kifuba kya Abrahamu. Ai Mukama, omuhe ekihumuro ekitahwaho, agume ashemereirwe ebiro byona. Ruhanga omushoborozi wa byona, akunzire kweta mwene waitu ogu Leokadiya okuruga omu nsi egi. Mbwenu tuziike omubiri gw'omu itaka omu gwarugire, kandi nk'oku Kristo yazookire omu bafiire ari omuganuro gwabo, niwe arihindura atyo niwe arihindura atyo emibiri yaitu etaine oku eri, akagishushanisa nk'ogwe ogw'ekitiinwa. Hati mwene waitu ogu ka tumukwase Mukama, amubukaaze omusingye bwe, kandi azoore omubiri gwe aha kiro ky'emperu. Tumushabire, nitushaba Mukama waitu Yesu Kristo owagizire ati, Niinye kuzooka, niinye magara, orikunyikiriza n'obu yaakufa aryaba ohuriire. Kandi weena ohuriire haza akanyikiriza tarifa ebiro byona. Mbwenu tumushabe tuti, Iwe owariziibwe Lazaro afiire, ikiriza kuragaza amarira gaitu, otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Iwe owaazwire abafiire, okabagarurira amagara, ikiriza kuha mwine waitu ogwo amagara agatarihwaho, otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Iwe owaaraganiise kuha omuranukye omushuma owaayeteisize, ikiriza kutaasya mwine waitu ogwo omu iguru, otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Mwine waitu ogwo owaayogiibwe amaizi ga batiisimu, akasiigwa amajuta agarikwera, ikiriza kumubarira omu bahikiriire baawe, otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Mwine waitu ogu owabagaine aha kiihuro ekirikwera, ikiriza kumwakiira n'aha bugyenyi omu bukama bwawe, otuhurire, ai Mukama. Ai Mukama, nitukweshengyereza, omuheereza waawe ogwo ofiire omugirire embabazi, omusaasire ebibi ebi yaakozire, kandi nk'oku yaayiteeraine omu nyikiriza y'oruganda rw'Abakristo omu nsi, ahabw'embabazi zaawe ateeranwe n'ebimbuuro by'abaamaraika omu iguru. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Mukama abe naimwe. Eiziina rya Mukama rihimbisibwe. Otubangira ni Mukama. Omugisha gwa Ruhanga omushoborozi wa byona, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera gubashuumeho kandi gubashagatire hati n'obusingye bwona. Misa yaahwa, mugume omu busingye bwa Kristo. Kwaya ekyeshongoro ekicweka kimwe, obwo nitutebeekanisa aha. Ishe-abeepisikoopi wa Kidayisizi yaitu ya Mbarara webare kutwebembera omu kitambo kya misa egi kandi n'okuba naitwe omu bwire bwona okuruga eki nikibaho okuhitsya n'aga magingo. Webare kandi nitukusiimira Ruhanga ngu okiine amaani ag'okwongyera kutuheereza. Abasaserodooti mwena mwebare kuba naitwe omu kitambo kya misa egi, beitu munyikirize hagire bakye abu naabamurikiraho. Vicar General w'eitware rya Mbarara ari aha, Father Severinus Ndugwa, webare kuba naitwe omu kitambo kya misa egi. Episikopo Vicar ahabw'ekyanga ekya Bushenyi, Father John Baptist Turinomujuni ariho aha. Bwana Mukuru wa Parish egi eya Kashekuro, Father Adrian Benywanira. Omuhandiiki mukuru w'eitware Father Barikudembe Mukasa. Abandi munyikirize nyanjureho abasaserodooti abaruga omu itware erya Kabale. Aba Kabale birungi na nabo bwija nabo yebare. Nda kwakiira abasaserodooti abaruga Hoima, Hoima Diocese yebare. Ku hakuba hariyo abasaserodooti abandi abaruga ahare Shana Fort Portal, Father Simwe na Father Sebastian. Nimba ngu mwateera orugyendo orwo mwebare kuba naitwe, nimwe mwemerere mwajwekyera Fort Portal. Episcopal Vicar for the Religious, Father Tadeo Muchomba, ayemerere side egi. David Kampira ngu yaruga Katigondo, yemerera ija na Father Mpora, mwena mwena mwemerere nimwe tubakiire. Abandi abasaserodoti munyikirize ngu twena nitumanywa kandi mwena nimukimanya amazima ngu nimbamanya nahi mukukorera hoona n'amaziina ganyu, konka ahabwa hati reka nkomaho. Abanyadiini abari aha munyikirize nimwe mbanjure omu bicweka n'omu bitebe byanyu nk'oku muri. Abamwe, some are daughters, others are sisters. Abasisita ababikira muri omu wabuzi murungi, mwena oku mwija amazima n'omu bitinisa byanyu mwemerere tubakiire. N'okuteera engaro nkikirizibwa, turiyo nitujaguza amagara g'omukaikuru. Hariho the Daughters of Divine Charity, hatabo warangu ni daughters. We have the Daughters of Mary and Joseph, Daughters of Our Lady of Fatima, Dominican Sisters of St. Catherine of Siena kuruga Ishongororo, the Great Sisters, mwebare. Sisters of Perpetual Adoration of the Blessed Sacrament, yebare. Abo ntareba abandi nibahi? They are telling me sisters aba ba Vincent de Paul, konka n'aba Kashekuro nimwe mwemerere. You stand up for recognition. They stay in Kashekuro. I suppose ngu nabamarayo. Hariho gurupu ey'aba Franciscans aba third order munonga bakanyura omuri Kashekuro, abashaija n'abakazi mwemerere nimwe tubakiire. Abashomesa bakateera ngoma mwebare kwija, mwemerere mukono gumwe nimwe tubakiire. Harimu abanyamitanga, harimu abamushanga, harimu abakashekuro, harimu abankahi n'ababurunga, mwenu boona bari aha, mwebare. Nantenzire ngu nyongere obundi okutwara obundi bwire nk'oku tukwenda ngu tukirahusyeho eki. Mwena nyenda kushaba ngu MC ou nkwija kukora nawe ahabwa akacweka aka aije tubanze turebe oku twatwara ekicweka eki, rero tweyongere omu maisho. Tandika nobeyanjurira tuteho ebirabyo. Webare Father, onguza kuba ninyirukanzya program niiwe okunyikiza kugira oku natandika. W'ekitiinwa kihango Grace Archbishop waitu na n'abasaserdoti abandi n'abanyadiini, nyenda kubanza kukusiima ahabw'okutwebembera kurungi munonga omu kitambo kya misa. Nanyenda ngu abantu boona bari aha nyamwingi muteere engaro mpango munonga mukumusiima. Mwebare. Ndi Mujuruzi Charles, head teacher wa Muhito Primary School egi aha haruguru, ishomero eryebembire district ya Sheema emyaka mingi munonga. Chairperson yakiraya nakijurura, kandi ndi chairperson wa Uganda National Teachers Union ahabw'itaagi erya ahabwa district yoona eya Sheema, kandi ninza kuba nimbatwara omu kicweka ekitwazamu, kandi nyenda ngu turakukeho. Twaza kuza aha namba y'okutaho ebirabyo. Nk'akamanyiso k'okusiibura mugyenzi waitu. Reero ku turaaheze, nituza kuza aha namba y'okuheereza obujurizi. Mbwenu ntakwenda kukyererezayo, nituza kukuratanisa tuti okuta ebimuri aha shanduuko. Nituza kubanza n'ekimuri. Ky'abaana b'omugyenzi boona, tituhe ekimuri kya baine nyina, ka mbanze mbirabyemu kugira ngu naaba ninshoma oku turiyo nitukuratana ku naakwete obe noohika haihi. Twaruga aha kimuri kya baine nyina, nituza kutaho ekimuri ky'abaramukazi abaiba, tuteho ekimuri ky'abaramukazi aba banyaanya, tuteho ekimuri ky'abakamwana, abakwe, abaijukuru, ekimuri kya Immaculate, ekimuri ky'abashanzire, abaana abarikumweta ishenkazi bo na nyinento boona bakwizira hamwe, abanyiihe, guruupu y'aba AMDA, tuza kwakira ekimuri kya famire ya Late Kanyomoozi, St Anthony Prayer Group, ekimuri ky'aba Kweronda, Kworonda famire, ekimuri kya St Cecilia Old Girls, ekimuri kya Nyarwanya Nitubaasa Group, tuza kwakira ekimuri ky'aba Mast, abaana abu yazaire omu diini, abaana abu yayoreire, ekimuri ky'aba famire ya Meeya Kamugasha, tuza kwakira ekimuri kya Angel from USA, ekimuri kya Mbarebakizi famire, Kabale Municipal Council nibakutuha ekimuri, K78 OBs, Centenary Centenary Corporate Mbarara, tuza kutaho ekimuri ky'aba kyaki ekirikwija kuhendera enamba y'ebimuri. Mbwenu nantakwenda kusiibya obundi kubakyerereza twakwakira ekimuri ky'abaana be boona abu naashoma mwena oku mwayehurira. Nanyenda kubashaba ngu ku oraabe ori ahagati y'abantu abu noimuka mpora mpora kwenda ngu turasyeho ahabw'okuba abantu abamwe bari nk'aha mushana. Twaza kwakiira abeshongozi muteere ekyeshongoro kikuhikaana n'enamba egyo. Haza mpora mpora mutakashakaara, twena tugume nituhurizana n'emizindaaro. Ekimuri aba n'abaana be, aboojo n'abaishiki nibo aba. Beebembirwe Father Ben. Abo n'abaana be boona aboojo n'abaishiki. Mwebare kushendekyereza nyokweimwe. Twaza kwakiira ekimuri kya baine nyina, aboojo n'abaishiki. Omukaikuru aineho abakuzaarwa nabo bakiriho, abarumuna bariho aha na banyaanya nibo abo. Abo baine nyina, aboojo n'abaishiki. Baaba nibarugayo nituza kwakiira eky'abaramukazi aba sayidi ya iba. Abaramukazi kuri mwimukire. Abaramukazi. Hagire owaayamba aha mukaikuru ogwo amukwateho. Ogwo omukaikuru n'omuramukazi. Omukaikuru yaabaire naazaarwa na n'omugyenzi Irariyo. Ogwe n'omuramukazi ariho naataho ekimuri. Twaza kwakiira ekimuri eky'abaramukazi aba banyaanya. Abaramukazi mbabo baija, baaba nibarugayo abakamwana mube nimwetebeekanisa, abo n'abaramukazi. Abakamwana mukyabire mwimukire. Abakamwana nibaija kukurata abakwe. Abakamwana mwirire haihi. Abarikuta ekimuri aha shanduuko n'abaramukazi twaza kwakiira abakamwana nibaija kukurata abakwe. Haza ogwo n'omuringo gw'okwanjura abanyabuzaare b'eka egi. Nituba nitubanjura omu sitayiro nk'egi ahabw'enshonga y'obwire. Omukaikuru abaire aine abakamwana bana, konka omwe tiyabaasa kubaho, abaire yagarukira Amerika. Mbwenu abo nibaabo ekimuri ky'abakwe abokuza kukurataho nibaaba baimuka barugayo abaijukuru mwena. Abakwe muteho ekimuri kyanyu, abakwe muteho ekimuri kyanyu, kandi abaijukuru mwena edakiika abo n'egi. Bakuteho ekimuri abo n'abakwe, hati hakurataho abaijukuru. Abaijukuru. Tuza kwakiira ekimuri kya Immaculate omwishiki abaire natuura n'omukaikuru ogu abe nakurataho hanu harugayo abaijukuru. Immaculate ohike haihi. Immaculate yaaba narugayo nituza kwakira eky'abashanzire. Abo abaza aha abakwitse ekimuri n'abaijukuru. Omukaikuru atungire omugisha omu magara g'ensi egi yareeba abaana b'abaana be, abo n'abaijukuru. Twakiira Immaculate ogwo omwishiki niwe abaire natuura n'omukaikuru ogwo aha. Immaculate, nitwenda kukusiima, webare kureeberera omukaikuru ogwo mwana waaha kandi okahendera gye. Twaza kwakiira abashanzire. Abashanzire mwena. Abashanzire bebembeirwe nindeeba meeya waitu, nindeebamu abarikungiri tugiramu ak'obwira. Abashanzire baaba nibarugayo, tuza kwakiira abaana abarikumweta Ishenkazibo. Abo n'abashanzire ahi abatsigazi ba famire egyo barikushwera n'abaishiki ba famire egi ahi barikushwerwa. Mwena mugyendere hamwe. Webare former meeya waitu Mwami Kamugasha na famire n'abandi. Twaza kwakiira abaana abarikumweta Ishenkazibo. Mugireho obwira n'abarikumweta nyinento mwena mwimukire hamwe. Ogwo omukaikuru baramweta Shwenkazi ninga Nyakwento. Obuzaare hati abamwe tibakibukyenga kurungi munonga, bakaza omu kya anti wagamba. Twaza kwakiira abanyiihe mukurateho. Abanyiihe nibiza kukuratwa aba Amuda. Mbwenu ekirikumanyisa ngu hati aba Amuda kumwimukire. Twaza kwakiira ekimuri eky'abanyiihe. Yes. Aba Amuda mbe nimwika haihi. Mwebare abanyiihe kusiibura omunyiihe mugyenzi wanyu aba Amuda. Amuda. Ku wakuba ori hare noobisa emikono noohuuba. Mwebare aba Amuda. N'obuhagizi obu mutwire nitubumanya. Ka twakiire ekimuri kya famire ya Late Kanyomozi beebembirwe omukaikuru na Father JB Katuuramu. Baaba nibarugayo nituza kwakiira St Anthony Prayer Group. Mama otakategyereza abandi gira obwire iwe. Ekikuru Father yakireho. Aba Anthony Prayer Group muri nkahi? St Anthony. Family ya. Kworonda, famire ya Muzeeyi Kworonda beebembirwe Omwami Seevo Beyendeza. Ka twakiire St. Anthony Prayer Group. Mukiteeremu obwira, imwe abahikireho muteho ekirabyo, abandi baimutsye emikono, ahabw'okuba. Famire ya Kworonda neeza kukuratwa aba St. Cecilia, St. Cecilia Old Girls. Matema aha kushomesa. Kandi ahu abaishiki ba famire egi baashomeire. St. Cecilia. Neeza kukuratwa. Cecilia Old Girls. Nitugyeza okushoma ngu obundi tukuratane, mbwenu obe waimukiire kwenda kutashiisha obwire. Abo n'aba St. Cecilia. Nyarwanya nitubaasa Group Murayi. Nyarwanya. Nibaija kukuratwa aba MUST. Mbarara University of Science and Technology. Nyarwanya ekuratana na MUST. Yes. Wareeba nyowe na Charles twakweta kabiri otakaizire ebiri twakusharaho. Tuza kwakiira abaana abakumwe abu yaayemerereire omu diini. Abaana abu yaazaire omu diini mukaabaire mwizire. Nituza kurasaho abaana abu yaayoreire harimu Monica. Famire ya Meeya Kamugasha kandi omusanzire obe nooyetebeekanisa. I guess ngu Abo aba n'aba Masiti. Aba Masiti. Aba Masiti nibakuratwa Mbarara abaana University abu of Science yayemerera and omu diini. Technology. Muteho ekirabyo kyanyu tukunde kurahuka. Aba Masiti barugaho abaana abu yayoreire omu diini abu yayemerereire omu diini. Abaana abu yayoreire omu diini. Abu yazaire omuri batiisimu akaboororera omu diini ekirabyo ekyanyu. Bangira ngu hati abo n'abaana abu yayoreire abaatwire nawe aha abu yaakurize. Nitukurasaho famire ya Meeya Kamugasha yoona. Kuri harugweho nitwakiira ekimuri kya Omukuru Angel kuruga USA nikiza kureetwa Hope and Team. Mbe nimukurataho. Omwami Kamugasha na tiimu yaawe, obwire obu n'obw'okutaho ekirabyo. Former Mayor bwa Bushenyi Ishaka Municipality. Kandi omusanzire. Yes. Ku murahika aho imwe muteho abandi baza obwo oriho n'omukyara we nomubajwekyera. Yeta guruupu endiijo. Aine ekimuri kya Angel Hope and Team nibiza kukuratwa famire ya Mbareebaki okuruga omu ruti. Famire ya Mbareebaki okuruga omu ruti. Aine ekimuri kya Ari Angel aha. na famire tinkabareebire. Ninshoma kugira ngu ku waahura naakushoma obe nooyetebeekanisa kuhika haihi. Aba Ogwo Angel na n'omukyara famire wa muteho ekirabyo. Mbareebaki. Za kutaho ekimuri hariya na famire yaawe. Famire ya Mbareebaki kuruga omu ruti murahi? Ekimuri kya Mbabo nibaabo father. Ah, aba n'abareeta ekya Angel. Yes. Ab'omu ruti n'aba, okay. Abo n'ab'omu ruti. Next. Ekikurataho n'ekimuri kya Kabale Municipal Council bebembirwe Town Clerk. Kabale Municipal Council, Gudura Nayenda kushaba ahakukorera. Municipal Council mwena mwizire hamwe na Head Teachers mwena. Omwishiki w'eka egi Gudura niyo akukorera, mbwenu baija kukuziikiraho. Gudura waaza kureeba ahu ab'okukora nabo eshaaha egi. Haza mureke kitemu obwira, kitemu obwira. Ekyo abarikwija abo omu Runyankore rwenyini n'Abakiga. Ah, ti boona, ka nindeebamu n'ab'Ibanda sha. Ti Bakiga boona. Harimu n'ab'Ibanda. Kabale Municipal Council bebemirwe Town Clerk. Ego, mwebare. Mwebare kukurata omwana waitu K78 OBs. OBs ba Kitabi 78. Nja n'abashomere na Father OBs Ben. ba Kitabi 78 K78 egyo ni Kitabi 78. Twaza kwakira ekimuri Centenary Corporate Mbarara. Aba n'aba 70 Aba 78 78 K78 bebembirwe Archbishop waitu omukundwa. Barimu na ba Gakibayo na ba Kasyomezo. Mbwenu hariho abafaatha bashatu na na bariya abandi bashatu. Nikwo bakikora batyo. Mwebare kutubekyera. K78 next. Centenary Corporate Mbarara. Centenary Corporate Mbarara. Kandi nindeebamu ba manager b'ebitongore bitari bimwe na bimwe. Ba Baritaza, harimu ba Justin, harimu ba Haba, Bisha aba kuratwa ba- Kabwohe, aba Bushenyi, aba Mbarara Main, nindeeba boona baiziramu na n'aba Ronizi bari aha. So boona kandi mwebare n'okutuheereza, mwebare n'okutuheereza tents nazo tukahuumuriramu. Mwebare obuheereza burungi. Centenary, our bank. Twasigazayo ekimuri kya Kirete. Let Foundation for Africa Uganda. Let Foundation for Africa Uganda. Barugayo nituza kwakira ekimuri kya Father Leho Tinkatumire PhD na group yawe mukabire mwahikire aha. Rero Nindeeba mukitayo. Father Leho yahikire aha. Niwe nka director. Yes. Nahabwekyo aine n'abandi abari omu foundation egyo. Kworeka n'omukago ogu baine n'eka egi, reka bateho ekirabyo kyabo. Kandi n'omwana w'omuka egi Bosco nawe niho yaizira. Ayakuba yareeta ekirabyo obundi ashutami nakyo, nanyenda kumushaba ngu ayimukye akiteho reero twakiire ekimuri ky'ekereziya. Aba foundation mwebare kushaasha naitwe. Bangira ngu hariho ekimuri kya Kitabi Seminary Old Boys Association. Hati we owakireeta yaashutama nakyo kiri nkahi? Bakireeta tukakitaho? Kitabi Seminary? Kitabi Seminary weena yaarabire yaimuka ata ekimuri. Mbwenu aba Kisoba. Hoona Kitabi neebura Old Boys. Old Boys bari nkahi? Kisoba? Gakibayo na wa Waburashi? Naaba hariho na Aha, Old Boys. Harimu n'omwami Byambwenu. Byambwenu Rwakigaatwa nawe ari Rwakigaatwa aho. Kyamutetera. Nawe abarimu. Okay. Nindamu na Engineer Robert Mugumya. Mwebare, mwebare. Mwebare, mwebare Twaza kuba kwakira naitwe, mwebare kushaasha naitwe. Twaza kwakira ekimuri ekikuhendera enamba egyo, ekimuri ky'ekereziya. Ekimuri ky'ekereziya. Baaba nibaija kukitaho, ninshaba ngu obe nooronda abantu abu waaza kurikogonaizinga mpora mpora, obwe nituteekateeka kutaho speech y'okubanza. Mwebare, ekereziya yaajwekyerwa Bwana Mukuru hamwe Twena na ka tuteye n'omuhandiiki emikono, mukuru twena tuhuube w'eitware. omu kakye, tuhuube. Tukwatanise na n'abo abari aho. Good. Next on the program, gira abantu bakuru abu waayakiira mbe nindeeba oku twatandika speeches ezi. Father, nanyenda kushaba ngu nkize ndabe omu bakuza kutonzya abebembezi b'ekanisa, they want to be corrected. Otafayo. Nanyenda munyikize omuringo gw'omutaano twakiire district chairperson omukundwa Jemima Bihanda ari hariya aho. Yebare maama kuba aha. Twakwakira maama. Gwe n'owa Sheema district. Nanda kushabana na ba minisita abu waija nabo na councillors kuruga aha district mwena hamwe kwenda butashiisha bwire. Omwami Musisi, Omwami Dan ba minisita mutuhubiremu. Mwebare. Mwebare, nyenda kwakira Omwami Pole namureeba aha, Pole former head Tremble. teacher wa Sacred Heart Mushanga. Hati ni principal wa college. Nyowe nimwijuka akebemberaho omwana wangye. Nanyenda ngu nyakiire director wa St Patrick, munywani wangye ariho aho n'omukyara waawe. Nabareeba. Nyenda kwakiraho Omwami Kabigumira Deus, head teacher wa Bishop Ogezi High School. Twaba nawe. Bishop Oje webare kwija. Ashutamiho na. Omwami Katungwensi Sebastian, former chairperson wa Youth Service Commission Mitooma. Yebare. Nanye runyikize nyakireho Omwami Kemirwa, former chairperson wa Kitagata sub county, nawe twaba nawe. Nanyenda kwakira tiimu ya Holy Innocent Children's Hospital. Holy Innocents. Ahi Father Bernard board member ababaho twabakira. Irwariro ririkuragurira abaana omu Uganda yoona n'aheeru yaayo. Muri nkayi? Very good. Bari aharuguru aha. Twine Dr. Katate ari aharuguru aho. Kare, hati nanyingira nituza kumara nitubareeba mpora mpora. Speech y'okubanza. Speech y'okubanza nituza kwakira speech y'abaana be boona hamwe. Twikizana ngu turaza omu speech, waaba niiwe waajwekyera obe n'abakwe, ogambe byona ebi bakuza kugamba ahakuba baakwesiga baakujwekyeza. Ka twakire speech y'abaana be. Ahakuba twayenda ngu tume nitubagana omuzindaaro, tubaase obutaruga aha. Twaba omutaka ahabw'okuba akabunda ahi kari nihabaasa obundi obutareebeka kurungi. Tushareetereho omutaka reero tumute omu position. Egi ni speech y'eka y'omwami n'omukyara boona abari late irariyo nkizibwoha. Irariyo nkizibwoha ninkirizibwa kumugamba n'obu twahita tukatamugamba n'omukyara we Leocadia batoroka. Abamuhito Kitagata Sheema P.O Marembo Mbarara Uganda. Ati ekyo abatuura nibampurira ningamba Muhito Kitagata Sheema P.O Marembo Mbarara Uganda niyo address nyowe eyatukurize kandi reeba na egi niyo Muhito. Reero we omuzaire waitu n'omuhweju, abahweju aba bari abarugire Mpororo, mbwenu itwe turi abahweju ninga abashambo. Tataitwe akakurira ahansi y'enshozi aho omuri Mashenga. Obwire ku bwahikire omwaka gwa 1955 yagaitwa n'omukyara we maweitwe ogu, batandika amaka. Hati turi aha ahabwa maama owazairwe ebiro 3 by'okwakabiri 1937. Akabatizibwa ebiro 3 by'okwakashatu 1938. Akaba omukatoliki. Obwo yaija yagaiturwa aha myaka 18 na n'emyezi, batuzaara abaana 10. Ningamba speech y'eka konka handi hakye na n'ey'abaana twena neeza kugambwa omwe omuri itwe murumuna wangye, konka general nk'eka ey'omwami n'omukyara we Leocadia batoroka ou tukushendekyereza eriizooba niyo egi. Ebi nakubaire ningyezaho kubagambira mukuru wangye Archbishop oku yabigamba, nka tikikwetaaga kubigarukamu ahabw'okuba nibyo ebyo oku yamushoboororaho gye. Nikwe omwaweitwe yabaire ari. Abareebi babare mbarira oku ngizire ngu nitutandikira aha kuzaarwa kwa owakashatu omunda, obwo nibwe tataitwe yatandikire kuza kuronda akasente, reero akatusigira mawitwe ogwo orikushendekyereza erizooba. Bakuru bangye abakunkiraho nyowe ndi owakashatu ni Steven Ndyanabo nk'omwojo niwe ndikukurata kandi n'ogwo oyimutsya omukono. Kandi omujigaijo waitu Drida Komukyera omukyara Bwita niwe ari aha. Abo bakazaarwa Muhito Mushenga obwire obwe Archbishop nk'oku yagamba nk'oku mbaire nagambire okuruga haihi kuruga aho kurengyera oku enyima ahi mwabuganira amaizi n'obuseeri na kuriya oku bikaba biri ebishaka harimu za muha n'enkyende n'engabi na byona. Mbwenu ku yaaherize kuzaara abaana babiri abo, yaafuruka Muhito yaacrossinga eiteme n'ekisharara yaaza obuseeri ei barikweta Rwekyarire banzaarirayo naaba owakashatu. Mbwenu nyowe nkazaarwa okwo omu kishaka kuriya. Ahu hati ahu tutaire akasiri ka vakedo ezi barikweta haasi. Kwonka ku yaamazireyo omwaka gumwe, nooshusha yaareeba ngu obundi tihariho nguuto, okuzayo ku oraabe omu maizi n'enyamaishwa zikaba ziri nyingi, hati yaacrossinga yaatambuuka eiteme n'ebisharara ebi ebiri ahansi yaayombeka okwifa oku. Hati murumuna wangye Arsene tiwe wazaariirwe na Mateme, obu muhurira nibeeta Mateme Mateme, hakaba hariho eiteme ery'amaani ahaifo aho. So mbwenu akaguma naagyenda omu steps, naaruga aha iteme naayerera aharuguru kakye, naayerera eruguru kakye kuhitsya abandi ahu baazaariirwe twahikire haihi ahari haihi n'oruguuto. Reero obwire obwo maama ogu taata ku yaabaire aza kupakasa akasente okwo Buganda, akakoresa emikono ye taata kuza kuhinga emisiri, maama nawe aguma kunuya kuhinga emisiri akwata efuka, tuhinga oburo, tuhinga ebitakuri, tuhinga ebihimba, itwe tukaba tutakumara kuhinga kwonka we akahinga nk'oku Archbishop yaatugambira akaba aturondera egabo y'okubaho ari ogu omukuru omu famire egyo omu bishaka ebyo. Nyowe ninyijuka kunuya tukaba tutaineyo orutookye rwona ahabw'okuba oku otakurutayo okirutayo ruba orw'enkyende, n'ebitakuri oku obirinda. Tukaba tutakumara n'okuhinga ebicoori ahabw'okuba oku ohingira amari n'obu zaakubaire enanasi enkyende zikaba zizirya. Okiba ori nk'aha nk'oku turi aha aha katandaaro muri aha oreeba enkyende yaija yaihaho ekitookye aha katandaaro yairukanga neekushekyerera. Kandi enkyende tizikatiina eiraka ery'abakazi n'obu yaakuzaamira kwonka zicurira nk'omushaija naaraba omu naija ziirukanga zihunga. Kwonka we akazigumira twazirwanisa twabaho atwine. Obwire obwo omuzaire waitu tataitwe ku yaabaire amara obwire Buganda nk'emyezi nk'eshatu ena, itwe turi kunuya na maama, maama tihaine obu naahuriire nainga naareebire abarikwija ngu batwete uncle. Reero itwe I mean tubeete uncle batwete abaana. Obwe taata ari Buganda nkaba ntakabareebaga. Tukaba twine ba uncle baitu bakutuura kuriya obuseeri nibo baija bakareeba kunu yabiri gye. Ekyo nimwakikyenga. Nkaba ntakahuriraga ngu naaza. Omudansi ahabw'okuba ari Buganda ninga ngu yatusigaho abaana yasiga yakinga kuriya hariyo obugyenyi, aha akaguma naitwe yatwegyesa eshaara ez'ediini ei twakuriiremu, yatwegyesa emirimo y'okukora, owabaire areeta amaryo niwe yaabaire amwebaasiza akuteera akagira ati niinyija kukuteera n'obu oraanwe amaizi gagondami ningaruka ningateera kwonka noorugamu. Mbwenu abo bari aha, itwe nitusiima maama ahabw'okututoorera akaba maaweitwe kandi akaba tataitwe, obwo tataitwe agiire kutushakira eky'okutubaisaho omu ishomero. Akaba ari omuntu w'emicwe mirungi egyo, arikutwaza mpora kandi akaba naamanya bukuru. Mbwenu eby'okugamba bikaba biri bingi kwonka byagambirwe ebimwe tibyo twabigambire. Abaamuyambire kutworora ba uncle ba uncle baitu baagyenzire kwonka baine abaana, obundi omugambi oraakurateho naaza kubanjura nitubareeba turikumusiima ahabw'okutwihamu. Iba ku yaafiire emyaka 7 ehingwire, amaani gaatandika kukyendeera ahabw'okuba ku twakuzire buri muntu yaatoorora okwe, hati bo baaguma aha bonka nk'oku baatandikire, mbwenu akaahangaanwa iba obumwe n'obumwe, kwonka ku yaamurugireho n'embeera okare yaahinduka, oronda oburwaire bubura kwonka ninzengyerera kwonka ndi omwe, bamutwara omu irwariro, obumwe bakwatamu akashwija bakaragurira, obumwe bagira ngu bamukwatamu oburwara bukuragurirwa, obwe bagiire omu kukyebera omu byoma kwonka ori omuntu amaani tigari nka gatakweyagaza nk'oku bakugamba. Mbwenu story ni ningwa kwonka kuruga obwe amaani tigarabaire marungi yaaragurwa kwonka yaaguma ababaire nibamushanga aha nibamanya ku yaabaire aba naagira ati omutwe nimpurira ninzengyerera kikaba kyabaire nk'ekyeshongoro. Kwonka omu irwariro bagira ngu omuntu ari gye, mumuheereze ebyokunywa n'ebyokurya aine stress y'okufeerwa. Omwaka ogu nigutandika nibwo mbwenu abuzire appetite aremirwe okurya, okimuheereza aguma akikwitse ati beitu noogira ngu tinkunywa, okigira ngu nywa ninga kurya aryeho kakye kwonka twareeba ngu omuntu ogu naaza kwitwa enjara, ekikumuzibira kurya titukukimanya. Twayeta akaija aha badokita bashatu n'abanansi bagira ngu ngaaha ka tumutware tugaruke tukyebere gye, omuntu aha myaka 87 toshemereire kuremwa okurya. So baata omu scans, baata omu x-rays, still nabo bakwatamu obuntu bukye bagira ngu aa omuntu ogu mumuheereze care ahabw'okuba ebirimu kugira ngu aine pus cells, aine are they not kidney stones, ebyo tibirikuba nibimuremesa okurya. Kwonka basharamu ngu bamureeberere omu irwariro Kitagata, nangwa kwenda ngu abeho bamuteeka n'okumuriisiza omu nyindo, yamarayo okwezi, yaija yaaba referred bamugira ngu tumutware Mbarara beetegyereze gye eby'omunda okukiraho. Twabandiza Divine Mercy yarugaho twaza omu referral, abe yamaramu ebiro 4, noobaasa kubara 5 ahabw'okuba akazayo Orwakabiri yaija yaafa Orwamukaaga. Obwo arikureebererwa enkuyanja y'abantu beebembeirwe abahara, beebembeirwe bakuratiirwe abakamwana ababaire nibatuura aha na Kitagata nana abatabani abarikutuura aha. Amagara ge agu yaabaire aine aha. Abagyerize kumuhanganira kumugumaho obwo abaana be bari oku n'oku bakashwerwa, abamwe bari omu maka gaabo oku, abamwe bari kupakasa, kwonka enju eketwire eine abantu baingi aha batari ahansi y'abantu 5 bebembeirwe omwami Edgar omwijukuru, ahabw'okuba niwe manager w'ebyaha byona. Edgar, nitukusiima, kandi okukira munonga omwishiki Immaculate nazaarwa eza Kashenshero, kabanza kukora na Gudra munyaanyaitwe, konka yaikiriza ngu agume aha areeberere omukade. Bakamureebera, nitubasiima, tubasiimira kimwe. Mbwenu ku yaabuzire kwebaasa munonga, abahara Ruhanga akatuheereza ekiconco omu bantu, konka omu bakazi akateekamu ekirikukira aha ky'abashaija omu kureeberera abakwetaagwa. Nka ntakubaasa kuruga n'obu naakubaire nangwa nintuura aha, tinkuhamya ngu nka nindeeberera omukade kumukorera byona ebi yaabaire naayetaaga omu kumunaabisa, omu kugyezaho kumuriisa, konka abakyara abahara n'abakamwana bakamwecurengyera. Abamwe baaruga omu maka gaabo, nitusiima biba babiikiriize Laura, Laurensia hamwe na Francisca, amaka waabo bakagasigaho. Abandi n'obu baabaire nibaija, kwonka abamwe baine obumwe kugarukayo. Abo baija baaguma aha n'omukade n'omu irwariro bamugumaho okuhitsya orwamukaaga 9:22 bakuhendera bati eshaara ninga shi esapuri y'embabazi. Abakaturiki abakugimanya nibamanya egi etandika 9:00. Bo bakuteekateeka ngu tabahuriire, bakazaho omu irwariro omu private ward eruguru, ababaire bamwine ari omu nshekye ari aha oxygen, bo baaza aha sapuri. Obwo batugambire ngu internal organs zoona zafailinga, arikwenda kwija kutwarwa omu intensive care unit, batandika esapuri yaabo. Ku baabaire nibakora akamanyiso k'omusharaba nibagihendera, nawe yaahendera nabo, yaayehinya tiyaaza kurasya, yaagyenderayo ahabw'okuba bakamuteeka omu mikono mirungi. Omuhanda ogu bamukwasize na omuzaire waitu Bikira Maria, yaagyendera aho. Owakireebire kurungi n'omwijukuru ou bakweta Celestine, ou nkushaba ngu aize aha, ahabw'okuba mbarira egi tukaba tutakugibaasa gye tutaine ogwo omushaho okukora Holy Innocents Hospital. Nibahendera nibagira ati na nyakwenkuru nawe yaagyenda. Bakimanyira aho ngu omuntu yaafa, ahabw'okuba akaba atarikuza kushambaguza n'okugira ki, akafeera omu mikono y'omuzaire Maria, yaahuumura shaaha ezo ezi naagamba 9:22. Tinkuza omu za story ebyakuratiireho. Nitusiima abu twatiriire esimu bakaturahukira, aba funeral supplies tukamubakwasa, kandi nyimwabazyo tukaija kurungi na hati tukibaine. Okusiima ahabwa famire yaitu, famire yaitu neesiima nk'eka, nitusiima Archbishop Lambert Bainomugisha kutuheereza amazooba aga abiri, erya nyimwazyo erya hati. Ababaire bari omu cathedral muhuriire oku ngambire ngu nyimwazyo Archbishop yakubaire ari Kampala omu kutongozaho orukiiko rw'amaani orurikwija kugasira diocese, kwonka mbwenu arwihiririze omu maisho, yaikiriza yaisa abakristo. Nawe nimusiima yatwoherereza obutumwa omwami Gervase Ndyanabo n'abakukora nabo Laity Council na Curia abaire nibaza kuba bari Kampala baija kuba naitwe. Ka tubateerere omu ngaro abantu aba ahabw'okuba. Batuzaara kurungi, tukabazaara, tukaba hamwe omu famire, mbwenu nabwe banu baza kufeerwa okuziika omuzaire waabo. Kwonka ahabw'omutima gwa rukundo ogwo, baikiriza kuba naitwe. Kandi okukiraho, okutwebemberera ekitambo kya misa aha mukoro eshaara nkuru yaitu ab'okwikiririza omu diini Katolika. Eki n'ekitambo kikuru kandi kwebemberwa Archbishop okuziika omuzaire waawe kyatuheereza naitwe ekitiinisa ky'amaani. Webare. Kandi iwe na baine nyoko ab'eka y'omugyenzi Yosefu Mugyenyi aba Bukanga, naitwe kunuya itwe turi nk'omu kishengye, hariho ekishengye aho nitukoma, kwonka Bukanga nayo ni hare, nayo kuza kuhikayo ka naabaire ngyenda, nayo ndaba omu matojo ndaba omwe nkandeeba enjoka nizikurosinga omu nguuto, nibazeeta enkoma nainga n'enki? Kwonka hariyo enjoka zitari za kunuya. So iwe n'eka yaawe okutukwatiraho kutari ngu nka Archbishop aa, eka y'omwami Joseph Mugyenyi mukatuheereza obuhagizi bw'amaani nitubasiima. Mwebare. Nk'eka nitusiima abataka ba kunuya banyekundiire groups ezi. Nyowe nindeeba abantu abashaija bakuru, abakazi bakuru baine amaizi, obwire tukaba twejunisa nk'abaana b'eishomero, egi ninyekundira eya kunuya, obuteeka oburi aha, nyowe mpikire aha nyimwabazyo, nabo tubaire twine baine maawe aba, banyaanyazi na bakuru bangye, turimu barira, tihaine ekitariire omu buteeka, ninsiima abantu, nitusiima nk'eka, bataahi baitu abantu ba Muhito na groups zoona ezirikukora kuyamba omu bwire nk'obu. Buzima Ruhanga abaheereze omugisha ahabw'okutubeeraho. Kandi nk'eka nitusiima mwena abantu b'embaju zoona. Waaza kuteekaho akacumu kubara abantu ni baingi munonga kandi boona ti ba Muhito. Mbwenu nitubasiima kwija kandi okukiraho okutuha eshaara zaanyu n'ebikwato n'ebikorwa ebikoresa mwebare nk'eka nitubasiima. Abanyadiini bataahi bangye kandi imwe mwarengyesereza nainga mwahebesereza. Ekinkumanyisa ti it's not negative but mwateekaho Felix sho nibakweta oha? Sho bakaba nibamweta Akamunaana. Mbwenu mwateekaho ishe wa Felix ogwo. Akaishe Felix eyibukwasize. Mwebare na banyaanyazi-itwe mwebare kwija kusendekyereza omuzaire waitu. Nawe akaba omuzaire wanyu ahabw'okuba n'oruganda oru ndimu. Nk'eka nitwenda kusiima omuringo gw'omutaano abatubeereireho nk'eka bamwe omuriitwe ahabw'okuba nitubasiima. Mateme haine nindeeba aine eki aine omu iziina ryaitu baabaire batariho kandi bw'omurimo muhango ogu abu ndaashome bari bamwe abu twayenda ngu buzima tubasiimire omu maisho g'enkuyanja egi tukushendekyereza omuntu omutaireho amaani gaanyu obwire bwona tubasiime nk'akamanyiso ka rukundo n'okubasiima. Hariho ebaasa ei twaza kubeetera. Ow'okubanza ni Immaculate, ogwo otuura aha n'omukade, naaza kwija tukusiime n'akantu kakye omu bahaasa nk'akamanyiso. Ka rukundo kukusiimira eki otukoriire. Laurensia Kamashamba watsigireho eka yoona nangwa n'abaana abamwe abato akabareeta aha. Nitukusiima munonga kureeberera maama. Nikwo akaba ari nyoko kwonka hati naiwe okateekaho kariya aku naagamba aka ishe wa faaza ori aha. Farasisika nikyo kimwe naiwe okatsigaho eka yaanyu. Haza nitusiima abaiba abo ababaikiriize, Omwami Evans, Mwami Deus kureeba ngu hati ogu niwe abaire nayebembera ezi eshaara ezatwire maama. Nkagira nti iwe mbwenu tinkumanya yaaba omwe omuri itwe ku araarware bamushabire ninga batamushabira eshaara egyo. Bagishabire kimwe ahabw'okuba neekutwara gye. Enyimwaziyo bwana mukuru agizire ngu abakwenda kuza omu iguru mwakubaire muri baahi? Emikono ahaiguru kandi abakwenda kufa. Nyowe ogwangye ngutaireyo kwonka abandi kye. Of course I was joking. Iwe okagutayo omu iguru nituzayo bagira ngu temba hati bakureebe noirukanga omu iguru aho ni number one. Kwonka ebi ebirikukurata okufa tureebire maama ebi arabiremu kuza kwezibwa. Miria n'ogwe n'omukyara Arsene nitwenda tukusiime ak'omutaano na Celestine, Celestine ogu omushaho ahabw'okuba byona niwe abikozire eby'okurya ebyambarira. Kanyesigye n'ababaire nibakukoresa noshusha obaire ori omu leave obaire ori omu kahuumuro ahabw'okuba ebiro bina ebi obaire noosigaho kakye omurimo ninga shi mwine aba Holy Innocents mumutusiimire nimwongyere ekyepe ahabw'okuba oku areebereire abantu aba kandi nikwo arikureeberera abaana kuriya that was wonderful. Twena twine abakutukwataho kandi nitwenda kubasiimira hamwe kwija kuba naitwe. Mbwenu munyikirize n'obu ndaabe ninjwekyera eka kandi nkaanye waareeba abakunkwataho obumwe abu mutakumanya imwe, naimwe nimuza kutunga akazindaaro omuntu omwe, ti mwena abo bagambire kwonka hati nyowe obu ntakakarekwire noobaasa kwija kungambirira kwonka nyikiriza nsiime nk'oku twataho ekirabyo aba K78 abu naareeba aha, nsiime aba Priests Forum ahabw'okuba baabaire nooreeba ngu nibampeereza obutumwa bw'amaani, nsiime aba Lions Club, nsiime abantu bambarira abu nkureeba aha. Obwire obwingi mbumazire mbarira nindeeba abantu baingi abahuriire ekibaireho bakaba naitwe mbarira abamwe bakaija aha n'abamwe bakakora byombi. Mbasiimire omutima gwa rukundo ahabw'ebi mutuhaire. Abeebembezi baitu abamwe tibari aha obutumwa nibwija, Minisita Mwebesa, aba MP nimmanyisa abambarira ahabw'okuba oku niyo ndi, omukyara MP Rita Bwahika bari aheeru y'eihanga abamwe kwonka boona banyohereize mesegi ntakumanya n'obu bagambiire ekibaireho, abaingi timbabikiire kugira ngu nooteerera omuntu noobika beitu abakimanyire abantu bakuru, banywani bangye abamwe abakukorera omuri Mbarara mbwenu obutumwa bwanyu mbwakiire, mwaba muri aha abamwe tinkabareebire mwebaare nimbasiima na constituencies ezindi zoona reka mbasiime ntyo. Ntakuza kutondoora buri omwe kwonka omutima gwangye nigusiima. Mbwenu orikuza kugamba egi eri eka, oku n'okwanjura. Ab'eka baine abaana, mbwenu abaana nantakanankire tinayanjura kuhezayo naahika ahariinye kwonka nimba ngu haine orikwija kwanjura abu naatsigayo ahansi. Kandi akanjura n'ab'ekika, reero speech y'eka ekahendera. Mwebare, mwebare munonga. Webare Father, Archbishop waitu omukundwa, abanyadiini abari aha, abaambi ba gavumenti, abaziiki mwena, buri omwe omu kitiinisa kye. Nka hati mwareeba naabwatuka naarira, tinkurira ahabw'obusaasi, ahabw'okufeerwa kwa maama, kwonka nindira ahabw'okushemererwa. Ahabw'okushemererwa kandi nabwo tindi mugwiraro, tindi mwinazi kugira ngu ninshemererwa maama afiire, kureka ninshemererwa ahabw'okugira ngu yaafa kandi twamushendekyereza omu busingye. Ekyo mukiteerere omu ngaro bantu mwe. Tukaruga kushendekyereza tataitwe, Ruhanga yaatuha omugisha, twamushendekyereza omu busingye yaahuumura. Mbwenu nawe ogu Ruhanga atukwasize twamushendekyereza. Itwe nk'abaana, I think we have fulfilled our filial obligation. Abasigara, ebyasigara n'eby'abaana baitu mutureebereho. Banshaba kwanjura kwonka takanjwire sincerely, nyine omuntu nk'omwe ninga babiri abu naakubinyira ngu recognizinge. Niinyenda kusiima Omwami Asiimwe arahi? Asiimwe Kitagata, Asiimwe Ihangwire ku twamuteereire esimu niwe yaatuhaire tente ezi twatandikiireho kandi niwe atuhaire decoration egi. Muteere omu ngaro. Naabaire ninkunda kusiimaho Omwami Mujurizi, Mujurizi atubeereireho niwe ogwo waaba na Kagambirizi atubeereireho ebyawe tituza kubigamba ngu naabihizayo. Nayenda kusiima Omwami Karekyezi omu muringo gw'omutaano, ni muramu waitu kwonka orufu oru sincerely hati Karekyezi nashushana na Edgar. Karekyezi wamugira ngu ohanure eiguru nk'eri niwe agira ati nindihanura. So he is Mister Fix It. Karekyezi nitwenda kukusiima n'abandi boona. Okwanjura niinyija kutandika na okukuratana omu kuzaarwa. Nk'oku baabanjuriire twineho sisita waitu omukuru, naashaashamu kakye n'omukuru ashutami, so nituza kumwikiza oshutame. Ogu nibamweta Edwida Komukyera, haza naashwerwa Mutara, owa Mister Bwita Joseph ku bakuba ori aho imuka bakureeba. Nkaashabire ngu abaine akakwate na Bwita abaana be, abaijukuru boona mwimuke omukono gumwe. Na n'abaija bakushendekyereize aba Mutara mwimuke tubarecognizinge. Mwebare. Akuratwa Omwami Stephen Twijukye is our niwe omutsigazi omukuru kandi niwe nyineeka. In fact niwe arikututegyeka ahabw'okuba niwe yaagiire aha kitebe kya muzeeyi. So Omwami Stephen aine omukazi naashwera Muhitu aha. Stephen niwe ogu, omukyara we nkashabira ayemerere n'abaana ab'okumukwataho nangwa n'abaija bamushendekyereize mwemerere tubarecognizinge. Abaruga Kigazi aija kuraturwa owa father, father ningira yaabigambire ebyehe yaabiheza. Abambarira father omwe yaabanjura kwonka sincerely naanye niinyongyeraho nkabashabira abaruga Mbarira abaine akakwate na father mukono gumwe mwena mwemerere kambarusye mwemerere tubateerere omu ngaro. Aho nkurataho nyowe nibanyeta Byebirwa Alice ndi omu ninshwera Ishaka Kasozi Nyabubaare Nyarugote omukyara niwe ogwo. Na n'abaana mwemerere na n'abantu mwena abaine akakwate na Miria abaruga Ishaka, abaruga Nyarugote, abaruga everywhere mubaase kwemerera tubarecognizinge. Mbabo nibareeba n'abantu ni group mpango. Twineho group endiijo aho haija hakurataho Mister Mateme Patrick n'omushomesa Saint Cecilia niwe deputy kandi naashwera Rukungiri. Kahengye, I thought it was Rukungiri. Kahengye nanka Ntungamo, Mrs. Mirembe Grace n'omukyara we. Hariya. So nkashabire family ya Mateme eyemerere, abaana mwaba muriho hamwe n'abokukwata ahari Grace, abaine akakwate na Grace abaruga Kahengye, mwemerere tuba recognizing nibaabo. Kwonka Mateme ariho kushomesa St. Cecilia, aineyo groups nk'ibiri, in fact ahabw'okutuura Kitabi akaba nk'omutaka. Aine abataka b'Ibare, Kitabi, egyo yoona egyo group egyo nk'abashabire mwemerera babaterera omu ngaro ninga shi tuba recognizing. Aba Kitabi twineho Cecilia Old Girls Association, aba represented nabo tubaase kubakiira. Mwebare. Hariho we have educational consultants led by Dr. Francis Kyarigonza, niwogwe nabo bajwekyera, mwebare kwija. Aho hija kukurataho Francisca k'omurembe niwogu, nashwerwa hiiha aha Kitagata kya Bubaare, aine omushaija we Deus Tukundane, na family mubaase kwemerera. Eri family niyo egyo mpango, na n'abaija bamushendekyeriize aba Bubaare, aba Kitagata, na n'abaruga Sanga, mwena mwemerere. Nibaabo mwebare munonga. Aija kuratwa omwishiki ogu Gudra, twine obusingye Gudra, nashwerwa Ryamabengwa Kakanju, erikushangwa omuri Igara, omushaija we Anatoli Ayebazibwe ari aha n'omushomesa, kandi Gudra nk'oku babagambira, I think tinsa tinkumanya, I think he is the principal human resource officer Kabale municipality, niwogwe. Haza omuri Kabale ku yagiireyo nayo yanywanayo, aineyo community ya Kabale ahakutuura, kandi aineyo na staff aharikukorera. Nkashabire mwena mukono gumwe twimuka tuhumiraho abantu. Nabo n'abaija aha kakwate ka Gudra baruga Kakanju, in fact ni group mpango, abaruga Ryamabengwa, mwena Bushenyi, nibabaasa kwemerera omukono gumwe. Mwebare munonga. Hakurataho omushaija muringo ogu JB Tumwesigye, niwogwe nanka n'omu America. I think he has two citizenships. He's an American, he's a Ugandan. So, but most of the obwire obwingi natuura America, Chicago. Na family yaitu kugamba niyeri, na mbwenu orufu nabo bari rwagati ahabw'okuba they are attending online. So Mwami JB aine group mpango nawe, nubwo ari aheeru, kwonka kunu nagijura munonga kwenda kushira n'aheeru. So aine abantu be abarimbarira, aine group ya Amuda, eija kumukwasa mu kushendekyereza nyina, hamwe n'aha kushwera Rukungiri Rwakabengo, ya Rwakabengo okwo niyo kushwera. So baba bariho nyina zaara wa JB wo ryari yimuko tuhubireho, nibabo. Mwebare, it's a group, a big group. Mwebare munonga kwija kukwasa mutabani wanyu. Aho twija tukurasaho omwishiki ogwo bambasiima. Indeed nyenda kwongyera kusiima omwishiki ogu munonga munonga ahabw'okuba amazire almost ameezi nk'ashatu ninga ana ari aha. Nangwa nabo abamwe ab'owaabo baatandika kuteekateeka ngu akangana, baatamu n'orugambo ngu in fact bakaba nibateera omushaija ngu omushaija omukazi okabingira ki? Batakumanya ngu naagira ki? Naajanjaba nyina. So Laura nitwenda kukusiima na Sikusiima erimu webare. Nitwenda kusiima omushaija we Evan ahabw'okumwikiriza sincerely. So nka Evan imuka niwe ogwe aine omutima gwa zaabu so nitugumusiimira. Abantu abaaruga Ishaka, abaaruga Kakanju, abaaruga okay Kabale owaabo ahakukomooka mwena tukabashabire mwimuka tubareeba. Nibaabo na group mpango mwebare mwebare munonga mwebare kushagatira omutsigazi wanyu. Lastly, last but not least niwe ogu omwishiki ogu Santrina Kemihendo niwe bucuranda bw'omukade. Iba namugambira Mister Karekyezi imuka abantu bakureebe. Yeah. So ogwo ni Mister Karekyezi arikuruga Ishaka. Kandi aine group mpango eize emushagatiire atuyambire munonga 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 aine na group nangwa endiijo ei aine ei netuyamba omu mirimo. So Mister Karekyezi nitwenda kukusiima tutaine bugarukiro. Group yaawe neebaasa kwemerera tubareebe tubarecognizinge. Meeya, former meeya Kamugasha nimureeba niwe ishe w'omutsigazi ogwe na group egyo eya Rwishaka. Aine ahakukorera, nakorera Mbarara University of Science and Technology haza nayo aineyo staff eri cooperative munonga. In fact nitwenda kukusiima Santrine ahabw'okuba kutugiire Mbarara, staff egyo etuyambire munonga munonga. Nkashabire ngu babaase kwemerera tubareebe tubarecognizinge. Nibaabo bari enyima kandi aineho na group mpango eyakushaba nayo St Anthony Prayer Group. Baija omu bwingi bari aha nibaabo nimubareeba mwebare mwebare kushagatira omwishiki wanyu. Twineho ab'okuzaarwa n'omugyenzi baaba borekireho baineho baine nyina nibabaasa kwemerera nabo tubareebe hatsigaireho bashatu, bashatu bana nibaabo twineho nyakorumi twineho ba wento nibaabo abarikuruga Buharambo. Kabira. So nkashabira abantu abaruga Buharambo basenekyereize abantu abo babaase kwemerera nabo tubareebe. Mwebare, mwebare group mpango, mwebare munonga. Omukade ogu aineho abaramu kaza kucware. Kantandike n'omuramukazi ninga shi ou turikweta tatenkazi. Hatsigaireho omwe bakaba bari ningira babiri bashatu hati hatsigaireho omwe Aunt Tereza n'omukade nawe yaaruha kwonka tihaine nabaasa kwemera niwe ogwe niwe yaatsigara omu ruzaaro rwa muzeeyi. So abo baabaasa kuba baaruga omu kataagu aha kushwerwa nyansi yoona group tukabashabire niiwe mwemerera nibaabo aine omukade aine baramu akaba aine abaramu of course boona bakagyenda kwonka bakatsigaho abaana. So nkashabira eka ya Nicholas owaabaire naazaarwa owaabaire naazaarwa. Bampihuraho kakye ntakagiire omu batsigazi akariho shwenkazi owaafiire owa Kyarwera Ryakasinga, kandi nawe aineho n'obu yaafiire akasiga abaana. So tukayenzire ngu abaaruga Shuuku Ryakasinga abaija bashendekyeriize abaija bari omu kiti kya ishenkazi nibabaasa kwemerera. Nibaabo ya mwebare munonga. Then twineho abu twakwitse abaramu abaafiire kwonka baine abaana baabo. Niinyenda kutandika n'eka ya Muzei Gideon Muhare, aineho omutabani Ngambeki Nicholas. So nkashabe Ngambeki niwe ogwe, in fact niwe mukuru w'ekika kyaitu ky'Abahweju. So na banyaanya mwena mwimuke omukono gumwe na ruzaaro zaanyu tuba recognizinge. Ya nibaabo then tukaba twine shwento yaitu ondiijo Ishe-Katabarwa nabo abaana be bariho nimubaasa kwimuka Maria Kyomukama na guruupu. Then twineho shwento ondiijo ou nibeeta Bwetabure aine omutabani ariho haza we akaija yaagyenda yaaza Mbarara, Mwami Richard Barigye former head teacher niwe ogwe, abaija nabo Mbarara nabo bari omu. Aba nibahi? Ningira of course obuzaire tukabutondora ngu bwahwayo, nituza kuhenderera naabo mazima ahabw'omushana abantu baanoga, kwonka niinyenda kubasiima bantu mwe mwebare, mwebare munonga group abakutuda tinkubaasa kuruga ntabagambire, Kitagata United Traders Association ahabw'okuba aba blue aba bari omu nibesharinga, aba Batagayara n'abandi mwena mwebare, mwebare munonga. Omukade yaahuumura tumwendeza ekihuumuro kirungi eki yaayekoreire. Mwebare. Mwebare abaana b'omugyenzi. Nangye ngu tweteyo omugambi ondiijo abagambi abandi twakiire baine nyina aba baine bingi eby'okugamba niinyesiga ngu ni guruupu egi. Mbwenu abaatsigarayo iwe n'okwimuka okagira oti omugyenzi Mukama amuhuumuze gye otyo okeshitamira. Charles otakagumiizemu reka tutakaguma omuri kimwe abantu bakateekateeka ngu turi omu workshop, reka hagire abantu abamwe abu twagaruka tukongyeraho kakye, ogwo yaaba naija. Aba Centenary niinyenda ngu buri omwe ba manager ou ndaimutsye aimuke ahabw'okuba ebintu nibikorwa sente nikyenda abantu bamanye ahi muri. Munsaasire tinkwenda mbakwatirane abandi n'obu ndiyo naabakwatirana. Mbwenu niinyenda kubanza egi ni Centenary Bank Community. Mises Tumusiime Justine, Bank Manager Kabwohe, ku waakuba oine abu waija nabo, nikyenda abantu bamanye ngu oriho kandi noija kubahwera. Nitwenda kureeba Mister Robert, Mister Robert Mbabazi Ntungamo Branch, yebare okuba naitwe n'abu waija nabo. Mister Tugume Robert, Ishaka Branch, Robert yaaba ari aha ningira ahi, oh, okay, yaashutama side eriya na tiimu ei waija nayo. Niinyenda tureebe Mister Rugundana Julius, Ibanda Branch, Ibanda Branch please. Ego. Ninyanjura aba aba Centenary kugira ngu n'obu turaabe ebintu byona nibikorwa na sente, kwonka n'abo abaana abaagamba aha abu waraabanyiriire n'ahabwa sente ahabw'okuba bakashoma, noozayo nibakuha ka fees. Mister Sunday Baritazari, Bank Manager ahabwa Mbarara Branch Main. Mister Anatoli Barongo, Corporate Branch ahabwa Mbarara n'abu waija nabo. Kandi na staff yoona eya Centenary eri aha. Staff ya Centenary abari aha, mwena mwemerere mukono gumwe nimwe tubaakiire, ni kirungi kubamanya. Omugambo owa kabiri. Webare ekereziya, abaana b'eka egi, abaami ba gavumenti, kandi twari omugisha ogu mbaakiire. Mwebare kwija. Nyowe ninzaarwa na munyaanyazi ogu ofiire. Haza bingi baabigamba, tinkuza kubigarukamu. Kwonka nk'oku murikutureeba aha, naitwe tukuzaarwa n'omugyenzi ogu omunda emwe. Kwonka naanyenzire ngu nyineyo banyaanyazi ba Nyakwento, nabo baije bahike aha. Banyaanyazi aba Nyakwento, mwije muhike aha. Reero naaba ningumizamu mbe nimwija. Reero baaba nibahika aha, hati ebigambo byona abaana be baabigamba. Rukundo ei atwiniire byona baabigamba, nyowe naanye ninza kwongyeraho bikye. Munyaanyazi ogu niwe mukuru omu ka yaitu, niwe munyaanyazi waitu omukuru. Haza nikwo twija kuba nitukuratana tuti. Ogwo niwe aba ari mukuru, haiza haakurataho ogwo, Letensiya, nimumureeba. Aho aho haakurataho Tereza, ogwo ogwo, nimumureeba. Aho ahagati aha hakaba hariho ondiijo yaarugaho. Hati ku yaarugireho niinye naagiireho. Aha. Reero ogu Giradina niwe bucuracuro bwaitu. Ahabw'okuba tube turiho abaana bataano, hati twatsigaraho bana. Mbwenu ninsiima reero hariho banyaanyazi aba, aba n'aba nyakwento, ni banyaanyazi ba nyakwento owaabaire naazaarwa na maama. Haza mukuru waabo n'ogwo ow'ahagati ogwo. Ondiijo orikukurataho, mukuratane nk'oku mwakubaire muri. Omukuru n'ogu, orikukurataho n'ogu, ondiijo n'ogu, ondiijo bucuracuriro dangu sisita. Ndikugumizamu aho, naanye nzire ntakarugireho, nsiime abaana. Abaana mukozire omurimo gw'amaani. Mwebare kureeberera nyokwimwe, munyaanyazi nyowe, kandi nsiime na munyaanyazi na naiba ou yaaba akiriho. Nawe akakora omurimo gw'amaani. Ahabw'okuba nk'oku omutabani yaagamba, akakora omurimo gw'amaani naaza Buganda naaronda akasente k'okubashomesa. Kandi akabashomesa, nibeebare kushomesa abaana baabo bakagira akasente k'okubareeberera. Mwebare munonga. Ndikurugaho aho, nyowe naanyenda kwanjura aba abaruga Mayanga baize bakuratiire Giradina, mwimukye babareebe muhubireho abantu. Na faaza reeba ngugwe. Abaruga Nyakizinga nimwe mwimukye muhubireho abantu. Nabo mbabo. Abaruga Nyamabaare nabo mbabo. Abaruga imwe nimuruga hamwe niinyesiga. Abaruga Kitabi, Kitabi Ibaare, Kiyaga, abaruga Kiyaga nabo bariyo, nimwe mwebare kwija. Na faaza ara webare, webare kwija. Kandi na nyowe nyine omukyara wangye ari aho Ryangwe. Haza naitwe twine abaana, twine famire. Famire egyo nayo eimukye ehurire abantu. Mbabo ni mukamwana wangye ogwo ogwo orikutukura ogwo ni mukamwana wangye. Hati abaija batusendekyereize abaruga Buharambu, naashutami kuriya tinabareeba gye. Hati mwereze emikono mbareebe. Mwebare mazima, mwebare kunkunda. Mwebare, reeba aba mbabo, mbabo, mbabo. Mwebare. Nantiine bingi binkwenda kugamba, reka mpenderere aho, ahabw'okuba n'eshaaha zaahwayo, bagira ngu ngambe bikye, omugyenzi mureke mwendeze ekihumuro kirungi omu iguru. Yebare, yebare muzeeyi, bakuteerere engaro. Mister Reho Beyagira, memba wa DAC kandi mukama wa Global Coaches. Yemerera abantu bakwakiire. Mister Tom Byakatonda, chairperson wa DAC. Diocesan Advisory Committee ari nkahi? Yebare na n'abandi members abari aha. Engineer Gwaka, niiwe twakwakiira, ninshaba ngu. Onyikirize ntakeetsire omugambi, naanye ningira ngu abakamwana mube nimwetebeekanisa omu bigufu. Nanyenda kwakiira abantu ba Kabale aba, tubanze na Meeya wa Kabale Municipal Council, imuka tukwakiire. Yaagyendaho. Sipiika wa Kabale Municipal Council, twakwakiira Town Clerk wa Kabale Municipal Council, abo nibakorana n'omwishiki waitu Gudra. Principal Education Officer ahabwa Kabale Municipal Council, imuka tukwakiire. Shana n'aba Kabale baagyenda. Yes, Chairperson Head Teachers Association, aba Kabale abasiga omu tuhuubira Head Teachers abari aho, LC3 Central Division, mwimuke tubakiire. Yes. Engineer Patrick Mujunansi, yemerera niiwe tukwakiire. Omwami Innocent Dokita Tuwangye. Abakamwana bamuhikye haihi. Abakamwana mube nibakuhika. Bafaki Gervase, Principal Nyamutanga Technical Institute na staff yaawe nitubakiira. Abakozi n'abashaho boona Holy Innocent Children's Hospital na staff mwemerere tubakiire. Kandi Omwami Kabateerine Sam ou tukoma nka Dubai, niiwe bare kwija kuba naitwe. Omwami Nazaariyo Bakantonda, munywani wa Father Ben munonga, webare kwija kuba naitwe. John Business Community ey'omuri Mbarara, twija kuguma nitwihamu mpora. Bahe omuzindaaro batutsyeho ebigambo byabo. Abantu mwena buri omwe omu kitiinisa kye twabakiira, mwebare munonga kwija kandi kutukwasa. Itwe abakamwana okwanjura kwahwa gye, ebintu bingi baabigamba. So nituza kugambaho ebigambo bikye reero tuheereze abandi chance baheze. Tubanza kusiima Ruhanga munonga ahabwa byona ebi akoreire eka, ebi akoreire omugyenzi ogu aturi omu maisho, munywani waitu kandi omuzaire waitu. Nitusiima Ruhanga ahabw'emyaka ei amuhaire kandi kureeba ngu aturoreire yaatutsiga twarigira omu bwana ahakuba nitureeba ngu we are planted in this family, twatunga chance yaatuhabura, yaaturiisa, yaatunyweisa, yaatukunda atainemu kushosora kwona. So itwe we are blessed and we thank God for that. Nitusiima, ninsiima mbanza kusiima colleagues ahabw'okubaasa kureeba ngu twena tukwataniise hamwe twaguma twine rukundo, arikutukunda naitwe tukumukunda tukukorera hamwe. Nimbasiima colleagues mwebare. Ninsiima Ruhanga ahabw'okureeba ngu amuhaire ekiconco ky'okugumisiriza. Akozire ebintu bingi kandi yaaraba omu kushaasha, aha muheru aho orugyendo rwe rubaire rugumire. Omuntu ataine kugumisiriza, ataine amaani ga Ruhanga, abaire tube nituba tumwine, tuhurira rwona naasiima Ruhanga we. Okireeba naashaasha ogira oti mbwenu oti Ruhanga oti mazima tomukyendereza aha busaasi. Hati ohurira we yaagira ati Ruhanga niwe akumanya. So nitusiima Ruhanga ahabw'ekyo. Rukundo ei abaire atwiniire nitumusiima Ruhanga ahabw'okugira ngu akamutamu omutima ogwe kwonka nawe nk'omuntu obundi nooba oine ebiconco kwonka oyanga kubikuza, mbwenu we akatukunda we are so thankful kandi nituhurira twine obusaasi kwonka nitureeba ngu niyo muheru omu nsi omu twena nituza kuraba omu kufa. Nangwa omwe nyowe nkaba naatandika kugira nti Ruhanga naatandika kwetomboitwa. Konka nyijuka Yubu omwiru we obu yagambira omukazi ati iwe niiwe noogamba nk'omukazi omushema, yaheza kumugira ngu obundi amurugeho akahumura. Hati ku naareebire ngu Ruhanga takuheereza ebirungi byonka kwihaho n'ebibi, naamanya ngu lazima ogwo amurabize omu kyokyezo, kandi nyine amasiko, twine amasiko mingi ngu ekihumuro eki yayekoreire aha muheru gw'ensi egi turagaruka tubugabugane twine okushemererwa. So twine okumanya ngu Ruhanga natukunda kandi twongyere kumwehereza tubaase kuhumura gye omu busingye. Omuringo gw'omutaano, mutwikirize tusiime religious leaders, spiritual powers. Mazima mbwenu mukozire ekintu ky'amaani munonga ahabw'omukaikuru waitu abaire naahurira aine amaani omuri Ruhanga kandi mukimukoreire. Muramu waitu Father Ben, nitukusiima ahabw'okugira ngu ku wajoyiningire omu rweto oru baakwetsire, Ruhanga ahu rwakwetsire, kandi wagira bariranwa barungi, waaba muriranwa murungi, ahakuba tubaire turi Nyamitanga baatugira ngu mbwenu Father yaaba muriranwa murungi, itwe nitubura kumusagatira. So we found ourselves being surrounded by religious people, abafather, abasisita, reverends, pastors, boona babaire nibakwatanisa, niharugamu ogu nihazamu ogu, mbwenu tworobeirweho omu kurwaza ogu omukaikuru waitu. So nitukunda munonga kuguma nitukigamba ahakuba obundi noogira orweto ozayo. Aba Biikira Mariya nibaija, guruupu egyo neeherezayo eshaara, boona Mukama nitubaheerezayo ngu Ruhanga abongyere emigisha. Boona nangwa n'atari religious leader, obe nooreeba yaahikaho yaijuka ngu abanze asigeho eshaara. So it was so great, buzimazima ekyo ekiconco kitukoreire kandi kyamureka aine amaani. She remained strong in faith, abaire naareeba ngu Ruhanga amwine kandi niwe arikumanya ahu arikuza kumutooza. So mwebare munonga ahabwa byona, not spiritual powers only, kwonka nitusiima abantu mwena mwena. Bantu mwe abantu ka mutureebire omu irwariro turengize okwezi twarugaho twaza Mbarara, mbwenu buri izooba abantu babaire nibaija omu bwingi, omu bwingi. Mwebare munonga eshaara, mwebare munonga cash, esente ezi mutuhaire, ebyokurya ebi mutuhaire, ebintu byona ebitureebereire. Itwe tubaire tutaine nshonga ahakuba ku obaire noogira oti oreeba noorya, oreeba noonywa, oreeba hariho esente kugira ngu muze mwongyereho, bakuha referral otaine kasente aho, nooza kubanza kuteera esimu, kwonka we never did that ahakuba esente mukaba mwazirundaine, mwazituheeriize. Mwebare munonga mwena hatarimu kagyegyena ahakuba mwena mukozire ekintu ky'amaani. Nsiima health department, abashaho bakozire omurimo muhango. Kumara okwezi kwona omu irwariro ti kintu kyorobi, kwonka bagumiizemu courageously nibatuheereza service, nibatuhabura oku n'oku, so nitubasiima tutaine bugarukiro. So itwe okusiima nikwo okwe, abantu boona twabasiima, ou tutagambaho Mukama naamanya kandi ayongyere kumusiima. Really omu bantu JB muramu waitu we tikugira ngu n'esente ninga niki, n'obu ari hare munonga we naaronda obwengye tukore eki tugire eki, mbwenu ohurira ori empowered. Mukama akuhe omugisha kandi akwongyere obwengye ogumizemu nookora. Nituhendera turikushaba family to remain united ahakuba nitumanya ahu rukundo eri, ebyo byona nibiza kubaasika. Gira Hoona ohendere. Nitureeba time yahwayo, twaba nitwenda kumusiibura ahakuba. Abaire naaba arikukunda entertainment, so twaba twakumweshongora akeshongoro, but I think time is Next time, next time. So we are, mwebare gye. Mwebare munonga. Nitwenda ngu ebintu bikwataganye kurungi kandi omu bwire. Mbwenu ku yabazamu entertainment, neeba yaturema. Abasaserodoti mwena mwebare kukwasa Father Benedict Njunoha. Father Zede niwe abaire narundaana amaziika ga 3,700,000, twahereze kugatunga. Aba AMDA, mwebare kuba naitwe abakiri aha, kandi obutumwa bwanyu obw'okusaasira ab'ekeegi kurabira omuri JB twabutunga bwa 105,000,000. Mr Silver Magara 500,000, Dak 57,000. Next. Aba Kabale Municipal Council, 1,985,000. Twaza kwakiira abakwe. Abakwe ebigambo ni bigufu, kimwe bibiri, ab'okusiima wabasiimire, reero tuhendere. Church, political leaders, abaziiki bataahi bangye, mwebare kwija. Itwe turi abakwe kandi baba batwanjwire na family zaitu baba bazanjwire. Itwe nitutwara ogwo omugisha kusiima maama waitu ogu omugyenzi akaija obutwija omu family akatukunda, yatureeberera. Mbwenu Mukama tumushaba amuheereze ekihumuro kirungi. Okusiima. Very good. Siima, siima. Ninsiima abantu boona abaija kutuziikira embaju zoona, boona basangye bangye nitubasiima, boona ahi bariga mwebare munonga. Ninsiima Nyarwanya Nitubaasa Association, mwebare kwija kutukwatira, na St Anthony Prayer Group, mwebare munonga, na n'ekibiina kyangye kya ICDA, mwebare munonga. Mukama amuheereze ekihumuro kirungi. Very good. Yebare. Twangira kwakiira obutumwa, kandi obutumwa bwaruga owa Bishop Callist Rubaramira, Bishop wa Diocese eya Kabale, burimu 20,000. Obutumwa obundi bwaruga omu famire y'omugyenzi Joseph Mugyenyi, kandi owajwekyera famire ari haaha Archbishop waitu, burimu 2,000,000. Obutumwa obundi obu twatunga niburuga owa Sister Sikora Ky'obutungi, burimu 10,000. Obutumwa niburuga owa Alfred Richard Karemire, 30,000. Next. Webare, Father. Nanyenda ngu nyikize nyanjureho abantu aba, twasigazayo speech emwe ya gavumenti. Emwe yonka. Kandi twikirizana ngu chairperson wa district kwenda ngu tutakahendeka agihereze, kwonka nanyenda ngu nyanjureho abantu aba. Twineho omwami Beyongyera, kandi that ogu ni sub county chief wa Rugarama, twakwakiira. Meya waitu wa Bushenyi Ishaka Municipal Council n'abaija bakushenyekyerize mwena, mwami Byaruhanga ari aharuguru aho Richard. Twineho OC waitu wa Kitagata, yari ahaifo hariya, imuka otuhuubireho, webare kutubeeraho. Twine Afande Marshal, omugambirizi wa polisi aha bwa Bushenyi region, ariho aho. Twineho staff St Charles Lwanga Kashekuro, kandi ahi Patrick arikukorera bembirwe headteacher ari nkahi na staff yoona. Yes, twine omwami Kamugisha P, headteacher wa St Kagwa, nawe twaba nawe ari aha. PK. PK. Twineho omusingo kandi otuheerize tents ezi, niiwe imuka oyemerere tukureebe. Twineho abantu bakuru aha, twineho Venerable Reverend Rabani, Archdeacon wa Ishaka Urban Archdeaconry, niwe ogwe nibwo arugire kuzayo, twakwakiira. Kandi twineho na Canon Erasmus Bahangiriire, ogwe n'omushanzire wa Arsene, bashwera hamwe omuka emwe, twakwakiira. Twineho Dr Owembabazi na n'omukazi we, kandi omukyara we ni Jaji Allen Rukundo, nanyeshanga oyi muri mwimuke tubakiire, mwebare kuba naitwe. Dr Aine Byabashaija nawe ari aha. Yes, nanyenda kwakiira omwami Fish. Fishi Banyanga, kansara wangye aruhwaho. Yebare, tutakakiire chairperson, reka hagire obundi obutumwa obu twareeba. Kwonka beene tata abakundwa, nyenda ngu twikirizane. Obutumwa obwingi bwahandiikwa kandi abeeka nibaza kubushoma. Ahi bwaruga n'ahi bukuza, yaaba nibuza owa Bosco, ninga nibuza owa Father Ben, ninga nibuza owa Gudra, ninga nibuza owa Mateme, kwenda kugamba amaziina goona. Obu obutumwa nibaza kubureeba. Mbwenu ahabw'ekyo wareeba obundi tutatunga bwire bw'okubushoma obutumwa ngu tubuhezeyo, ninza kwikirizana naimwe ninga twikirizane ngu obutumwa ni bwingi ahabw'okuba bwaza omuri za miliyoni, twakushoma miliyoni y'obutumwa nituba twanogire. Kwonka akanya kiire haaba, Captain JB Bamuturaki tumusiime, 200,000, St Patricia Girls Vocational School Muhito, 15,000, Kabale Diocese, 10,000, St Francis Family Helper Program, 20,000, Efere nakureeba, aha Fere beebuuze, yemerera abantu bakureebe kandi obutumwa niyo wabureeta, na nabo waija nabo. Obubaare Tuyambane Group, 22,000, Mister Mutahi Zephania, 5,000, Bushenyi Ishaka Municipal Council, 52,000, K78 Family, 800,000, St Anthony Prayer Group, 1,000,000, St Kagwa Bushenyi High School, 10,000, na n'obundi obutumwa oburaze kuba nibubashomerwa. Itwe nitubaasa kuguma aha n'obutumwa tubushome ahabw'okuba nigwo murimo ogu baatuha, reero abaasigara obundi twaba nitugumizamu n'emikoro endiijo, kandi obu turaabe tutashomire ahabw'enshonga y'obwire, tuza kubuta omu fayiro kurungi munonga tubwanjure, abeeka bakyehabure nk'egomborora ya Bukiro. Father haine abampa obutumwa mbwenu batandika kumpikira noshusha ngu hati obu ashoma kuriya nobu Father yayakiira. Niinyenda kubamanyisa ngu obutumwa bwona bwanibuza hariya kandi twabuhandiika gye buri omu kitabo. Mbwenu otakayota obundi naaha Charles obutumwa bwangye tiyagira ata nyabura otanyita niinyenda. Nibaza kukwoherereza ka message ngu obutumwa babutunga. Ka tube modern. Mukama nabakunda. Mukama asiimwe. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa barakatuh. Mukuru waitu Archbishop n'abakuru b'ediini mwena abari aha, eka eyafeerwa erizooba, abantu mwena omu bitiinisa byanyu. Nibanyeta Tumwijukye Jemima Buhanda kandi ndi munywani w'eka egi kandi ndi chairperson Sheema district. Naijaho na secretaries bangye, omwe naruga kunu Honourable Musisi Muhammad najwekyera Kitagata sub county kandi niwe arikwebembera enguudo zoona ezi mwarabamu embi n'enungi hati ogwe niwe mukubuuza. Kandi naaza kuzikora. Ogwe ni Mugizi Dan kandi naayebembera abakozi. Abantu mwena abari aha, omuri imwe mwena muri abakama. LC1, LC2, LC3, nimbakiira. Niinyenda kwakiira mwena abaaruga aheeru ya Sheema. Egi niyo Sheema neeyagayaga erikwebemberwa omukyara Buhanda omuteeganda kandi omuntu w'abantu ori aha. Twaija aha twena kusaasira eka egi n'okugihuumuriza. Kandi Mukama waitu, niinyenda kukurepotingira ngu abantu baawe bashemereirwe kandi tibaine nshonga omuri Sheema. Ekyo weeza timukunjuririra aha butegyeki bwangye hoona buri muntu weena atashemereirwe aha bwebembezi. Mbwenu mugume mundeebe n'amaisho g'embabazi, mutandugaho. 2026. Father Adrian akanshomesa akagira ngu gavumenti yaaba neegamba. Egamba enguudo, enguudo nituza kuzikora. Enguudo ryari? Gureeda erimu neekora. Abari abari omu omu omuri Kitagata yaatandikire kukora. Abari omu North yoona yaaherize. Are we together? Amashomero nigaza kwombekwa, buri kintu kyona nikiza kugira ki? Kwombekwa. Kandi na welfare y'abantu nituza kugikora. Eka egi nitugisaasira kwonka nitusiima Ruhanga ahakuba omukyara ogu tatushwarize, akozire eki ashemereire kukora kandi yaahitsya aha muheru. Nikyo murikureebera abaana baine abaijukuru hati that is population and population is power. Mbwenu abantu mwena mugyende mukoreese amaani tukore example yaki ya Leokadia haza sheema yoona egire ki? Eyagaayage. Mwakireeba? Bantu mwe hariho karantini y'ejwa, mutarya enyama, mutabaaga, mutaguza amatungo. Hati mugumisirize. Ee, korona ka twagumisiriize. Kovidi tituragirabiremu, twagumisiriza nituza kuba gye. Na n'ebyo omugyenzi nimwendeza ekihuumuro kirungi mugarukeyo gye. Charles yakiire omuzindaaro ogwe. Webare omukundwa waitu Chairperson ahabwa Sheema District. Nyineho ebirango bibiri tukahendera kwonka ntakabitiire niinyenda kubanza kwanjura abantu nka babiri, Omukyara Juliet Muzoora, former headmistress ahabwa Bweranyangi Girls. Ee niwe ariho owampekyera ngu niwe yakishobya. Ku yaakuba ariho aha tumwakiire ari nkahi? Twineho Rev. Mpeira nawe nitwamwakiira aha ari hamwe tumwakiire. Mpaireyo? Ntaireyo? Yes. Rev. Ntaireyo ku yaakuba ari aha tumwakiire. Twakwakiira. A teacher and staff St. Noha SS Mutara. Ahi bari nimwe tubakiire, ahi omwana waitu Anatole arikukorera. Tanareeba yashutama. Kwonka twabakiira. Nanyenda kushembayo na n'ebi, nanyenda kwakiira staff ya Muhito Primary School, ahi omwami Patrick ari chairman wa management abari aha. Ishomero rya Muhito Primary School ryaheereza obutumwa bwa 10,000. Nanyenda kwakiraho Dokita Twebaze, omwana wa famire egi kandi munywani waitu. Na ninshanga ngu oyimuke oyemerere, nimanya ngu noyemerera kurungi. Na ninshanga ngu munyikirize mbanze nange ebi nkuranga nabeshengyereza. Give me space. Nanyenda kwanjuraho owa muheru, nyineho famire yangye aha, twineho nyineho omukyara wangye arishutami hariya somewhere aho. Hariho na shwento yangye omwami Tumwine. Yes. Obundi abu naakuba ntareeba munsaasire, ebyangye Father byahwerayo aho nyine ebirango, ekirango ky'okubanza. Yes. Abareeta amaziika hariho omutsigazi Anthony hariya aimuka. Ayakuba yareeta amaziika naagaheereza. Twine na sister kuriya naahandiikira aha muryango. Sister Gertrude Masika. Yes. Ekyamuheera ekirango okusiibura orufu n'eizooba eri. Mbwenu ku twaheza kuziika waaba otakukwata omunonga otari wa famire, iwe osimburireho ogire ota? Ekyakabiri aba famire, nyine omukyara wangye obundi aha niinyenda kwija kumwakiira nyenkyakare. Tinashoboraho naho. Mbwenu obundi otakaguma omu rufu okaguma oshutami, aa, waaba otakukwatwaho munonga iwe omumwazi ogire ota? Nangwa n'omumwazi gwaza hare. Nyimwazyo bagambire ngu titukuraara aha rufu ku zaabe shaaha itaano tutahe, abantu ngu abantu baaba baatubinga. Mwishiki hati nooba nookora ki aha rufu shaaha itaano z'ekiro? Aa. So ebyangye nibyo ebyo, ka nyakiire Garuka Father. oyeyanjure, nikyenda bakumanye gye nk'oku obahwereire. Nasigara ndi Mujurizi Charles, Head Teacher wa Muhito Primary School, eishomero erikukozire kurungi munonga, rikwebembera amashomero goona aga district egi kandi aha baana babiri ababaire baine 4 aggregate, Muhito Primary School ebainemu omwana. Omu district yoona. Yebare. Kandi ni chairman w'abashomesa boona ahabwa Sheema district. Mukama waitu agume naimwe. Agume naiwe. Finally, obutumwa twatwikiriziine ngu obwo nibaza kubweshomera kuba mwabuhandiikira ab'eka, kwonka ku waakugumisiriza twaruga aha kiina itwe abari aha nitubaasa kubarabiramu omu sipiidi eya marathon. Nanyenda kushaba abanyiihe, abanyiihe mwemerere mwije aha. Baaba nibaija okushoma eshaara ya Katena yo yonka, Katena yo egi emwe, obwo nituba nitwetebeekanisa okuza kuziika. Niinyenda kushaba ngu obundi ebi mwareeba ngu tibyagyenda gye, itwe aba nibeebembera tiimu egi, mutusaasire ahabw'okuba obwire nikwo buri. Tinkumanya nimukireeba muta? Misa twagishomera omu shaaha emwe n'ekicweka, okutonza twatwara eshaaha 6. Mbwenu ni kirungi ngu tukiteekateekeho tugume nitukyendeeza. Father bangira ngu abatakatungire kyamushana eriyo kandi ekikwataine na abanyadiini na n'abasaserodoti kuturaruga aha nituza kuza omu mbuga ya omwami Arsene aha niho turariire. Kandi waaba otari musaserodoti otari munyadiini ogwo omuhanda otagutoora ogw'okuza aha tente y'oku. Ya mwebare. Misa ey'okwesya abaiju orwakashatu orwija Abakaturiki nitutandika ekisiibo nyenkyakare, Bwana mukuru wa Kashekuro yaikiriza ngu abaraabe bari aha obu hariho na ba Father omu ka egi, eizooba ryesaabire aha. Bwana mukuru yaaba yaagamba nikyo ekyo. Abanyiihe? N'oha ogwo orikumurinkana nk'eizooba, orikutiinisa nka amagara gangye nigahimbisa Nyakubaho? Ahabw'okuba areebire obucureezi bw'omuzaana we, mbwenu okwiha hati ab'obusingye boona baryaguma baanyete ow'omugisha. Embabazi azigirira abamutiina obusingye bwona. Ahwereire Isiraeli omugaragwa we naijuka embabazi ze. Ekitiinwa kibe ahari Patiri n'ahari Mwana n'ahari Mutima Orikwera. N'oha ogwo gurikujuguta omurungi nk'okwezi, orikumurinkana nk'eizooba, orikutiinisa Ai Mariya owahangirwe ataine kibi ky'obuzaariranwa, tweshengyereze. Ai Mukama Yezu Kristu iwe otugarukanisa na Ruhanga Patiri, okakunda okutaho nyoko omuhiirwa oshigaine buzima kwaba na maaweitu okutukuhitsya, omuntu weena owaakwijaho naashaba embabazi zaawe, omutungise n'okushemererwa byona ebi yaashaba, naabiheebwa ahabw'okushabirwa maaweitu ogwo Mariya. Nyingi nitukwasa omutima gwa mwene waitu Leokadia. Twine amatsiko agahamire ngu nk'oku abantu boona abafire omuri Kristo barizooka hamwe nawe, na mugyenzi waitu ogu nikwo arizooka aha kiro ky'emperu. Nitukusiima ahabw'ebirungi byona ebi waahaire ogu muheereza waawe akiri omu nsi egi. Bikaba obumanyiso bw'obufura bwawe kandi oburikworeka ku tweteeraine n'abahikiriire omuri Kristo. N'ahabw'ekyo, ai Mukama, hurikiza n'embabazi okushaba kwaitu, oyakiire omuheereza waawe ogu, kandi naitwe abaatsigara omu nsi tugume tuhumurizane n'ebigambo by'ediini, okuhitsya obu turiteeranira twena omuri Kristo, tukatuura naiwe hamwe na mwene waitu ogu obusingye n'obusingye. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Baamaraika bakutware omu iguru. Haza ku orahikyeyo abajurizi bakwakiire, bakutaasye omu rurembo orurikwera Yerusaalemu. Ka tuze aha kituuro. Ow'omusharaba twebembere, tutoore omuhanda ogu twareetwa, abaijukuru mwije mwiheho ebirabyo. Kyeshongoro Beshongozi. Haine owanaga omwana, haza bagira ngu ogwo omwana ari kuriya omu mbuga enyima ya omu mbuga hariya ahagati aho, haine abamwine omwana ariyo naarira, mbwenu ogyezeho. Ruhanga mbwenu n'omugabo gutaine kubanyagwa, tibaine mwanda gwa rufu, endwara n'omuzirwa, abayo boona n'abarami tibaine kubikirwa. Eby'enjara na twanywa ki tibiineyo burabo, tibenda kindi kinuzire kazoba niyo gabo. Rukundo isibwa iyo butimurera, ekwise teine mu bunobi eyabo teritera. Ebyerane yeshongora agabuha bigoga, Ruhanga yabaterekire rukundo niyo njoga. Ebwevugo n'ibihana bitene mu bugobya, n'iby'ejo bwizi nkomugera bitine kibishobya. Atwete neitwe kwi uwika yebitizo. Kasinje anda garana. You're watching Ayit TV, empowering you. Elevate your event with Ayiti TV. Are you looking for ways to make your events more memorable? Contact Ayiti TV for professional event live streaming on Facebook and YouTube. Our package also includes photography, a 55-inch screen for live projection, and social media handling to make your event extra special. Get in touch today to find out how we can help you elevate your event. Contact us on 0789 000 492 or 0705 90.